الحمد لله رب العالمين، حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dẽnd d pẽgda Wẽnnaam wʋsgo, wẽn-pẽkã poore d kota Wẽnnaam pʋʋsg la tɩlgr n kõta nabiyaamã sallallahu alayhi wa sallam. Rẽnd poore d pʋʋsd la fãa yil kɛpɩ tɩ nananda d pʋʋsda d karen-saambã Sheikh Hasan Soore neb sẽn yãk b vɩʋʋgo n na n wa rɩk nafa buud toor-toor n pʋɩ ne tõndã bulbi rãmba rũnnã raarã, tɩ rũnnã me yaa jumadul ula wa kuiigã rasem 14 n zems ne nabiyaam hijira wã a yʋʋm 1941 n zems ne novembrã 15 yaa 14 ya 2024 yʋʋmdã, tɩ sheekha basb vɩʋʋgo basb tʋʋma n na n wa sõs ne tõndo a bulbi rãmba, tɩ d kot Wẽnnaam tɩ wẽna yaoob yel-sõmde b sẽn bas bũmb ninga. D kota Wẽnnaam tɩ wẽna yõdg n ledse b sẽn wa n na n dɩk nafa ning n taas tõndame. D kota Wẽnnaam tɩ wẽna kɩta yɩ nafa neddo dũnika la a la yɩ nafa nedo Wẽnnaam neng alkiyom daare. Wẽna yẽes tõnd me yĩisi tɩ tõog n kelge la d dee bũmb ninga karsaambã sẽn na n dɩk n pʋɩ ne tõndã. Dẽnd tõnd me na n basa d sõsga la d bas soagla taaba la d kelg bũmb ninga sẽn na n yi karen-saambã nengẽ, la d bãng tɩ kelg sõngo la wʋm sõngo, wʋm sõng me la tog la taas sõngo. Bala ned sã n pa kelg sõmb n pa wʋm sõmbo, yɩl n t'a rɩk n taas sõm na n yɩ toogo. Tõnd me sẽn wa wã yaa sẽn na n paam n kelg n tɩ taas la dɩk n ning tʋʋm pʋga la dɩk n taase, tɩ bãngr sã n dɩk n ning tʋʋm pʋg la a taase bãn-kãng tabdame, la bãngr sã n pa rɩk n ning tʋʋm pʋga a pa gomda n basa woto bala a kɩtame. Donc d kota Wẽnnaam tɩ wẽna kẽd wʋm sõngo, wẽna yao morã b yel-sõmde, wẽna segl d fãa yel kɛpɩ segl sõngo, wẽna maan baraka. Donc n na n naaga taab n kelg bũmb ninga sẽn na n yid karen-saambã nengẽ. فليتفضل شيخنا مشكورا مأجورا بإذن الله، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا من سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Pẽgd fãa gilli bee ne Wẽnnaam sẽn yaa bũn-naandsã naanda, sẽn yaa bũn-naandsã goonda. D pẽgda Wẽnnaam, d kota Wẽnnaam sõngde, d kota Wẽnnaam kãdgde, d kota Wẽnnaam pa-sõngo dĩinã pʋga. Wẽnnaam sẽn kãneg ned nina yẽ soab la kãnegda wẽnna kãnnedo. Wẽnd sẽn menes ned nina me yẽ soab la menemda wẽnna zãagd ne menengo. Yẽnda loogd poore d maanda kaset n tabende ned sũ-yã la d zelmã soab ka be sẽn tʋʋm ne hakɩɩk n tɩ l ka be la Wẽnnaam. Wẽnnaam yɛla a yembã de lagm n taad ka be na pa tar paga, pa tar biiga, b tar no sẽn taaga, b tar yels n taage. Yẽnda loogd poore le maanda kaseto d zug-soaba Mohamad sallallahu alayhi wa sallam a yaa Wẽnnaam yembã leb n yaa Wẽnnaam tõn-tʋʋma. Kot Wẽnnaam tɩ na pʋʋsa n telga a ne a zak rãmba la a sahabse la a ned wa neda sẽn na n pɔgb ne malgre ka ra na n tʋg n tõke dĩinã rolb daare wa fãa gill logd poore tɩ pʋʋsa taaba ne lislaangã pʋʋso kota telgre la yel-sõgo la albarka kõ taaba. Wẽnna tɩlgdo, Wẽnna yolsdo, Wẽnna maanr fãa gilla barka. Relle wotone ya Wẽnnaam segl sõngo sõm ned sẽn lomse kõ-rũndã yibeoogã tɩ le paam taaba a bolbe tɩ yaa sõsg sẽn gãnege kiuugã tãab fãa gilli la d segd d mabi-pogsa sõsd ne taaba Wẽnnaam dĩinã sõsga tɩ rũndã yibeoogã la Wẽnnaam bo tɩ d na n le paam taaba le taas taaba Wẽnnaam dĩinã tɩ d bõosd Wẽnnaam t'a maan zĩndgã bark n kõdo, la d bõosd Wẽnnaam t'a yelgd ãni dãmbã n kõdo, la d bõosd Wẽnnaam t'a paasd kãnegde la a paasd tabendgo Wẽnnaam so-tɩrgã zugu. Relle taoode ned wa kẽ sõsgã pʋga d na n dɩka pʋʋsem n taas sẽn ne wala imam bad kʋsgo a ne poorẽ dãmba, la leb n dɩk pʋʋsem n taas sẽn ne wala minsda commission de gestion wã bar kʋsgo, la d pʋʋs zenesã bar kʋsgo, la d pʋʋse ned wã neda sẽn yase ne tʋʋm kãngã yõgelgo d pʋʋsdb lame kot Wẽnnaam n kõtba Wẽnna kell n paas b segl sõngo, Wẽnna paas b gamb taaba, Wẽnna paas b nidg pãnga. Bãmb pʋʋsmã loogr poore d na n pʋʋsa Sheikh Usman bar kʋsgo ne bãmb me sẽn tar nadg pãnga wãnkat la wãnkat fãa gilli sõs kãngã b nidgda pãnga n wa lagem tõnd kaane tɩ yaa bãmba soolem, yaa bãmba yiri relle d kota Wẽnnaam n kõtba Wẽnna kell n paas b yõor woglem, na paas b barka, na paas b segl sõngo. Bãmb pʋʋsmã loogr poore d na n pʋʋsa d mabi-pogsa, pʋʋsdb la bark wʋsgo tɩ d mime tɩ tʋʋmã wã yaa ka tɛka. Pagba Wẽnnaam boome tɩ bãmba sẽn yaa zags rãmba kom zãag bee be, seglg bee be, yɛl ka tɛk n lagem n be neba lagem ne yɩ fãa gilli bãmb me nidgda pãnga n tõog n paam weede sẽn na n wa zĩnd n kelg Wẽnnaam goama la b kelg Wẽnnaam nabiyaamã alayhi salatu wasalam koeesa. D kota Wẽnnaam n kõtba Wẽnna kell n paas b barka, Wẽnna paas b zems n taade b ne b sedbã soka la Wẽnna maan b rogmã me barka n kõba. Rel bãmb pʋʋsmã poore yaa lislaambã fãa la d pʋʋsde lislaam dapa, lislaam pɔgse kot Wẽnnaam tɩ Wẽnna zĩlgr laafɩ la a yikr laafɩ sẽn ne rũndã yibeoogã tõnd sɛka ned mabi-pɔgsa gom zugã yeelame tɩ wãna sifatu azawjatu asaliha yaa gom zugã la woto tɩ rella yeelame ne moore tɩ sẽn ne wala pʋg sõngo sɩf rãmba Wẽnnaam gafa vẽelem pʋga la Wẽnnaam nabiyaamã sallallahu alayhi wa sallam sũnna vẽelemã pʋga. Relle gom zug kãnga la d na sõs ne taaba yibeoogã tɩ d bõosd Wẽnnaam tɩ Wẽnna kell n paasd fãa gilla kãnegde la Wẽnna mal alhaal n maan kõdo, la Wẽnna kãnegd pagba n kõdo, la Wẽnna malsb zogda n kõdo, la Wẽnna malg b alhaal dãmbã fãa gill n kõdo. Bõ relle koɛy-koɛɛga ne wãnkata me geblgo d sã n wa na n yẽs ne taaba, d sã n wa na n sõs ne taaba ne sẽn wala pʋg-sõngo a sɩf rãmba sẽn yaa to Wẽnnaam gafa pʋga, Wẽnnaam nabiyaamã sallallahu alayhi wasallam sũnna pʋga, n leb n sõs ne taaba ne sẽnd wala malgr yelle n ãdem-biig malga a menga, n malga a zogdo, n malga a tʋʋma sõmbame tɩ ra lilli n yɩ tõndo tagsgã pʋga sẽn ne wala zeng raoogo sẽn zɩsa rigno-kãngã pʋgẽ ye. Zeng raoog n be be sẽn yaa bedre n leb n zɩse sẽn ne wala baab kãngã pʋgẽ tɩ yaa yẽnda la gom zugã menga yẽgde leb n yaa yẽnda me yaasa la gom zugã menga fondation wã sẽn na yelẽ tɩ ãdem-biiga paame a menga malgde la alhaala yɩ sõma wã la a tõog n yalse Wẽnnaam sora zugu la a tõog n yɩ kãnegda yã wã yaa bũmbo t'a ratame tɩ d fasme tɩ zeng raoog n be be. Sẽn tõe n tike Wẽnnaam sõngr loogr poore pipi tɩ sẽn kɩlla yaool n pɔgde po reel yẽ soab mosã yeelame tɩ wãna anna sala la yunalu illa bi amrayn adem bɩ yɩ sõma ya bũmb sẽn pa tõe n paam tɩ sã n pa ne yɛla yiibu n be be tɩ yel-bãmba sã n tõog n paam adem bɩ yɩ sõma la yɩ kãnegda la yɩ wẽn-yemda la yɩ zog-sõng soaba a yẽ wã soaba paamdame tɩ yaa yel-yole a rẽenem yaa bõe rel bãngdbã wilg t'a rẽenem tawfiqullahi jalla wa ala ad yaa Wẽnnaam segl sõngo adem bɩ sã n paam segl sõngo sẽn yi Wẽnnaam nengẽ a yɩta sõma a yɩta kãnegda wa hidayato la Wẽnnaam kãnegde wa auno la Wẽnnaam sõngde wa taysido la Wẽnnaam yʋlsgo wa tasdido la Wẽnnaam kengde falhadi huwa Allah rel kãnegd yaa Allah yaa Wẽnde Wẽnd n kãnegda a yemsã wahdahu yẽ a yentã leb n yaa yẽ a yentã me yaa sa almuwaffiq la segl sõng soaba wal umuru biyadih yɛla fãa gill bee Wẽnnaam nugẽ yɛla fãa gilli bee Wẽnnaam nugẽ yel Wẽnnaam sã n maan yɛm segl sõngo n kãnega n sõnga Wẽnnaam sõngrã poore a yɩtda sõma rɩkɩ tɩ Wẽnnaam kõ kibade tɩ wa alqur'ana pʋga man yahdi llahu fa huwa almuhtad Wẽnd sẽn kãnega soaba yã wã soab la kãnegda wa man yudlil la a sẽn mensa soab me falan tajida lahu fo pa na mik ne nin-kãngã soaba waliyan lallada murshidan sẽn yaa kãnegde woto yaa Wẽnnaam koɛɛga tɩ wa n alqur'ana pʋga woto me yaa sã Wẽnnaam le wilgame alqur'ana pʋga wallahu yad'u Wẽnnaam boondame yaa ila dari salam n togd sã yẽnd wala tɩlgr zaka yẽ me la bõe aljanna wa yahdi la a leb n kãnegdẽ man yasha ned nina sẽn date ila siratin mustaqim n tog sor sẽn yaa tɩlga yel Wẽnnaam sã n kãneg yam mensa a yɩ menebã tɩ ka be ne yem kãngẽ la Wẽnnaam sã n bas yamba n mensa bõn-naaneg me leb n pa tõe n kãnega ye bõn-naaneg pa be n tõe n zoglga ye bõn-naaneg ka be n tõe n kɩta alhaala yɩ sõma ye el wẽnda yaa dalil yẽ vẽenega tɩ be Wẽnnaam gapa pʋga falhidayatu biyadih yel kãnegde be Wẽnnaam nugẽ wasalahu biyadih manegda me yaasa be Wẽnnaam nugẽ watawfiqu biyadih segl sõngã me yaasa be Wẽnnaam nugẽ wama shaa kana Wẽnd sẽn date n yɩte wama lam yasha a sẽn pa tʋlg yel nin me lam yakun pa bũmb sẽn tõe n yɩ wala hawla silem me leb n ka ye wala quwa pãng me leb n ka be illa billahi al aliy al azim rella ne Wẽnde sẽn yaa ne-zẽkdga sẽn yaa soab n zɩsga rel wãnda la rẽenem sababu ne ãdem-bi yɩ sõma la yɩ kãnegda la yɩ manegda yaa Wẽnnaam segl sõngo a rẽenem la woto yã wã soaba pa sõmbe n lill n yɩ tõnd tagsg pʋgẽ ye tõnd sã n wa gom manegd yelle a zagla a yaa manegda a zagla a yaa kãnegda a zagla a yaa zog-sõng soaba bɩ d ra yĩm tɩ yaa Wẽnnaam segl sõngrã rella ye pa wala fo me mi wubr ye pa wala fo mi zãab ye aye yaa Wẽnnaam segl sõngo sẽn paasd yiib n soaba mosã yaa bʋg mosã yiib n soaba la b yeele sa'yul insan yaa ãdem-biigã meng sẽn na n yik n kẽn mosã ãdem-biigã sẽn na n yik n kẽne wa bazluhu juhdu me nidga pãnga wa wʋsgo la a pãn tõoga tɛka fi naili salah na yel n paam manegra a manegra me be be lame segl sõngã be be lame sẽn yi Wẽnnaam nengẽ la sabab rãmb me n be be Wẽnnaam sẽn gãnege yambã me sẽn sõm n yik n dɩk sabab bãmba fo me sã n yik n dɩk sababã mosã tɩ Wẽnnaam segl sõngã paase fo yita kãnegda fo yita nin-sõngo vɩɩbã pʋga yãmb pa yẽnde. La yetɩ wãna wa suluku asbabe la fo leb n yik n kẽne a sabab rãmba baooba wɛɛngẽ wa wasaele la a rodsa sabab rãmba fo yik n bao rella. وقد جامع النبي صلى الله عليه وسلم وإنم نبي صلى الله عليه وسلم أتيجي بين هذين الأمرين يلبم ببيبة بوني بو توفيق الله وإنم سغل سنة لا أدم بيجا من يكن ندق بانا ندق سبب لما وإنم نبي ما تيجي يلبم ببيبة توا سين ولا حديث ما الغيبة وإنم نبي صلى الله عليه وسلم يلم توانا اخرس على ما ينفعك ما نيوبيدو أي ما نيوبيدو نبو من يسنى فتفو واستعن بالله لفكو سونغري نوينا لفكو سونغري نوينا يلي سانجيس قوم كان أتيسا يلي يغا يبتون هنغوما pipi wẽnnaam segl sõngã a yiib n soabã yaa fo menga sẽn na n yik ye n kẽne n bao sabab ningã sẽn na n maan wãna sẽn na n wa ne fo yɩ nin-tɩlga fo yɩ malgda fo yɩ kãnegda kɔa rel ihris ala ma yanfauk maan yaobeed ne bũmb sẽn na n naf foomã mosã bi bazli l asbab yaa fo sẽn na n yik n bao sabab rãmba yaa fo sẽn na n yik n bao sabab rãmba yãmb pa yẽnde annafi'a sabab rãmb ninsã sẽn tar nafa walwasail la soy ninsã sẽn tar nafa soy ninsã sẽn yaa bõe almufida sẽn tar yõodo allati soy la ninsã yunalu biha salah ãdem-biis sẽn tõe n paame n yɩ malgda ãdem-biis sẽn tõe n paame n yɩ kãnegda ãdem-biis sẽn tõe n paame n yɩ neda sẽn pidi sẽn yaa nin-tɩdga sabab rãmbã n be be pa sẽn zĩ woto bala n wat n paame n yaa sõma ye n yaa nin-tɩlg ye wa tatahaqqaqu min hilaliha alhidaya tɩ sɩdgde ne sabab bãmba fo sẽn na n dɩka mosã kãnegda yaa wall n yeel mosã tɩ wãna wastain billah la fo kos sõng ne Allah ne Wẽnnaam sabab rãmba rɩkra yaa sɩda la rella naag ne Wẽnnaam segl sõngo ko sõngde ne Wẽnnaam a maana ra tɩ yeelame tɩ wãna kun mu'tamidan alay yɩ ned sẽn na n tabende Wẽnde yɩ ned sẽn na n tiki Wẽnde mutawakkilan alay tɩ fo bolga f mengã ne Wẽnde taliban auna n baood Wẽnnaam sõngra rajiyan min n ta tẽebo a nengẽ subhanahu wa ta'ala a na n yɩ yɩlgemde n zẽke an yuwaffiqaka ne a maan fo segl sõngo wa an yusaddidaka la a leb n keng fo wa an yusabbitaka la a leb n tabend fo wa an yakuna aunan lak la yɩ sõngda ne foom a yɩ sõngda ne foom ala solah malgrã zugu wal istiqama la tẽeg tɩrgã zugu fa hadihi qa'idatun kubra yã wa yaa zeng rao sẽn yaa berle hawat jima al khair t'a tigma neer wa neer fãa gilli a tigma neer wa neer fãa gilli bo rel yel bãmba b yiibã a sõmbame n be tõnd tagsg pʋgẽ wãnkat la wãnkat fãa gilli d sã n wa gomda Wẽnna kãnegd pagba Wẽnna malgd pagba zogdo Wẽnna tẽega b tɩrga yɛr la yĩmb yel bãmba b yiibã ye a rẽenem ad yaa Wẽnnaam segl sõngo la Wẽnnaam kãnegre a yiib n soaba yaa tɩ yaa tɩle tɩ d yik n dɩk sabab rãmba sabab rãmb ninsã sẽn na n wa ne malgra sabab rãmb ninsã sẽn na n wa ne kãnegra sabab rãmb ninsã sẽn na n wa ne tẽeg tɩdga rella tõnd dɩk sabab bãmba n paase wa qaidatun uhra zengra wato me leb n be be yaasa zengra wato me n leb n be be yaasa sẽn na n le paase la budda min atanbihi alayha yaa teelay tɩ tõnd nek yẽ me zugi yaa teelay tɩ tõnd neke yẽ soaba me zugi ala wahiya yẽ soaba masã la yeelame tɩ wãna anna man ba salah yaa d bãng tɩ malgra menga yẽgra malgra yẽgra yaa wa aslu ma'rifatih la milima yẽgda yaa wa sabilu dirayati bih. La sor nina sẽn na n tũu fasmã wã yaa walhidayatu ilayh la kãneg n toga wã yaa huwa kitabullah ad yaa Wẽnnaam gapa wa sunnata nabiyih la Wẽnnaam nabiyaamã sallallahu alayhi wa sallam sunna. Wa rel ãdem-biis sã n dat manegre, ãdem-biis sã n dat kãnegre, ãdem-biis sã n dat n tẽega tɩdga so-bʋgo la a sõmb n tike n paam yel-bãmba wã yel sor n be be wã tɩ b yeel tɩ sora mosã yaa Wẽnnaam gafa la Wẽnnaam nabiyaamã sallallahu alayhi wa sallam sunna. El fo sã n dat n yɩ malgda, n dat n yɩ kãnegda, n dat n yɩ zog-sõng soaba, fo sõmb n loes zugu ne Wẽnnaam gafa rɩk alqur'ana n karem la f leb n nidg pãnga n fasem alqur'an karem Wẽnnaam nabiyaamã sunna la fo leb n fasme Wẽnnaam nabiyaamã sunna. Fo mikdame tɩ malgrã fãa na n tigsame fo zugu, tẽeg tɩrga na n tigsame fo zugu, zog-sõngo a na n tigsame fo zugu. Fo rel yeel bãmba b yiiba bãmba la yẽgre ne ãdem-biiga tõog n yɩ malgda. Rẽ kɩ mosã ned sẽn zãaga meng ne Wẽnnaam gafa la a zãaga meng ne Wẽnnaam nabiyaamã sũnna, yẽ wã soaba pa tõe n yɩ malgda, a pa tõe n yɩ kãnegda, a pa tõe n yɩ zog-sõng soaba hal alla bada ye. Rel ãmba Wẽnnaam gafa mosã bãngdbã sẽn kõ vẽenemã zuga t'a yaa kãnegda yẽgda mosã fa yaqulu taala Wẽnnaam yetdame a naam zẽk yã alqur'ana pʋgẽ tɩ wãna inna hadha alqur'an bãng tɩ ad alqur'an kãngã woto wã yahdi a kãnegdame yaa lillati hiya aqwam ne bũmb nina sẽn yɩɩga tẽega tɩrga. Alqur'an kãnegdame ne bũmb nina sẽn yɩɩg tẽeg tɩrga tɩ woto yaa vẽenem sẽn wa alqur'ana pʋga. Rẽ kɩ tɩ ned wa ned me sẽn gãd alqur'ana a yɩta tɩrga fo pa tõe n yɩ golong hal alla bada tɩ sã n mikame tɩ alqur'ana la tik ya. Sã n wa tʋg n mik tɩ golong be be bʋs malg n ges sõma tõe tɩ fo tikrã pa zemse fo gãdba ne alqur'ana n pa zemse rẽ kɩ tɩ golme sã n pa dɩ alqur'an pa kãnegd ãdem-biiga n tog bũmb tɩ sã n pa manegde la sẽn yaa neere. Wa amma sunna la amma nabiyaamã sũnna mosã fa yaqulu sallallahu alayhi wa sallam Wẽnnaam nabiyaa sa sallam yeelame tɩ wãna taraktu fikum mam basame yaa yãmb pʋgẽ shay'ayni yɛla yiibu yɛla yiib la mam base yãmb pʋgẽ lan tadillu ba'daha yãmb pa na n tol n menem lay ba'dahuma b yiibã loogr poorẽ ye kitab Allah wa sunnati yaa Wẽnnaam gafa a ne maam Wẽnnaam nabiyaamã sallallahu alayhi wa sallam sunna. Rel yeel bãmba b yiiba tõnd sã n gãdb sõma n tik b tikr sẽn manege men n ka leb n be ne tõnd hal alla bada bad yaa vẽenem n yɩ Wẽnnaam nengẽ yaa vẽenem n yɩ Wẽnnaam nabiyaamã sallallahu alayhi wa sallam nengẽ wa alayhi bo reel yẽ zugẽ mosã fa mawdu'una tõnd gom zugã yeelame tɩ bõe tõnd gom zugã yeelame yaa sifatu azawjatu as-saliha sɩp rãmba ne sẽn yɩ wala paga sẽn yaa pʋg-sõngo aw sɩp rãmba ne pʋg-sõngo sɩp rãmba ne paga sẽn yaa pʋg-sõngo fi dawi kitabillah Wẽnnaam gafa vẽenemã pʋga wa sunnata rasulihi sallallahu alayhi wa sallam la Wẽnnaam nabiyaamã sallallahu alayhi wa sallam sũnna vẽenemã pʋga. Naam ma bɩ pʋgsã sogsdã be yaa wãnkat sãnda pʋg-sõng sɩf rãmb yaa bõe ne bõe tõn paame n tik rɩlla n me sɩf n mengã n yɩ pʋg-sõngo b sã n dat n na n yɩ pʋg-sõng yaa el fo bãng sɩf rãmb ninsã pʋg-sõng sẽn tar wa fo me nidg pãng mosã n sɩf f menga ne sɩf bãmba n paam n lagem pagb ninsã sẽn yaa pʋg-sõngsa pagb ninsã sẽn yaa wĩn-tũudba pagb ninsã sẽn yaa wẽn-zoatba. Idan wa awwalu ma abda'u bih la rẽelem mam sẽn na n sɩng ne sẽn wala gom zug kãngã mosã ma jaa fi surati nisa ya bũmb ne sẽn wa surati nisa ayad n wa surati nisa. ذكر صفات الزوجة الصالحة. آية ربودمي بوسون سفرamba. آية ربود بوسون سفرamba. آية كان لبغو. آية كان لون نم كوير سيلي فالصالحات كانتات حافظات للغيب بما حفظ الله. وليل آية كان وتو أتولغ تندو ni yɛla wãna ni yɛla yiibu sẽn yaa pʋg-sõngo sɩp rãmba a toglga tõndo ala anna zawjata saliha tɩ pʋg-sõngo hiya allati yẽ la pag la nina jama'at sẽn tigmi bayna sifataini sɩp rãmba yiibu pʋg-sõngo yẽ la pag la nina sẽn tigmi sɩp rãmba wãna sɩp rãmba a yiibu الصفة الأولى الصفة تتعلق أيغمي بصلتها بربها. نيا تونكري نيا صبا وينا نيا تونكري نيا صبا وينا. الصفة الثانية الصفة يبن صبا تتعلق يمي تون يغمي بصلتها ببعلها. نيا تونكري أنا سيرا el pɔgsõngo sɩf rãmba yaa yiibu rẽelem sɩpa yẽ tara tõkre ne a soaba Wẽnnaam sɩpa yiib n soaba yẽ tara tõkre ne a sɩda el aya ra be sẽn pʋda yaa sɩf bãmba b yiibu la sẽn pʋda tɩ wa surat nisa. أما صلتها بربها أما تقرأ مسا نيسب وإنما ففي قوله تعالى يوا وإنم قير بغا كانتات وإنم سيبا بوسم سا تبيا بوين كانتات. والقنوت سيد قنوت مي أمانة هي المداومة على طاعة الله يدوم وإنم توندم زغو يدومغو وينام تودم زغو والمحافظة لغوسغو على عبادة الله وينام تودم زغو والالتزام لا تبنغو بطاعة الله نوينام تودم والعناية للويزغو بفرائض الإسلام نالإسلام فريل وواجباته للإسلام واجب رمبا وواجبات الدين لدين واجب رمبا وعدم إهمالها لا فريبي فريبي وإداءتها لا يبغو فكل ذلك وند فاجلي داخل تحت قوله سبحانه أكيد ونم كوي كان بوا كانتاتون الإسلام بوكا parsen ya posongo ya pahandu mun wennam tondo ya para sungu hudu wennam tondo ma ya para sẽn leb n tabenda menga ne Wẽnnaam tũudum yaa paga sẽn loe zug ne lislaangã faril dãmba yaa paga sẽn gũusd lislaamda waajib rãmba a pa yeebd Wẽnnaam tũudum ye pag wa pag sẽn tar sɩf kãngã a yaa pʋg-sõngo pag wa pag sẽn tar sɩf kãngã a yaa pʋg-sõngo pag sã n wa pa tar sɩf kãngã mosã b pa tõe n sõdga a naag pʋg-sõmsã ye pag sẽn pa pʋʋsde pag sẽn pa lot noore pag sẽn pa gũusd Wẽnnaam tolsa ye pag sẽn pa gũusd sãni wã sẽn wa ne yɛl ninsã wa ye yõ pa tõe n pʋg-sõng wa a sõmdmã yaa zebo ned yeeb Wẽnnaam hakɛ rãmba tɩ ket n boonda tɩ pʋg-sõngo b tõe n yɩ pʋg-sõngo wa yel pag wa pag sẽn dat n na yɩ pʋg-sõngo yaa fo tab n dos menga ne Wẽnnaamã tũudum yals Wẽnnaam tolsa zugu yẽ fo yɩta pʋg-sõngo rẽn kɩt Wẽnnaam nabiyaamã sallallahu alayhi wa sallam a wa n kola a pag fudi Hafsa Wẽnnaam nabiyaamã kaoola fudi tɩ Wẽnnaam na n kɩ malɛka Jibrila sigi wa nabiyaamã nengẽ wa sagl Wẽnnaam nabiyaamã t'a lebsa furã pʋga a lebsa Hafsa furã pʋga bõe yĩnga tɩ fa innaha sawama qawama. Yaa pag sẽn yaa no-loata wʋsg wʋsgo, leb n yaa pag me sẽn leb n yaa yasda ne Wẽnnaamã tũudum. A Wẽnnaamã tũudumã tara pãnga. Rẽ n kɩt tɩ pag wa pag sẽn yals Wẽnnaamã tũudumã zugu, ba tɩ Wẽnnaam sã n zar bala ne raoã, tɩ raoã zogda pa sõma ye, raoã alhaala pa sõma ye, a pa tõe pʋg-kãngã ye. Rellame t'a sulge n pʋg paga bade a sẽn yaa wẽn-tũudã yĩng kɔa. Pag me sã n leb n dat n paam basem yam a sɩd yiri, yaa sẽn na n keng pãng ne Wẽnnaam tũudum. Wẽnnaamã tũudmã sã n be taoore, a luta bũmba fãa gilli, a tõe n luda bũmba fãa gilli. Bade sõodgo ned sẽn zãad paga paa zogda fãa gilli malge la Wẽnnaamã tũudmã yaa sababu t'a pa rat n na n laka ye. Bade a yaa pag sẽn tũud Wẽnnaam sõma, a pʋʋsda sõma, naafɩl maa maandame, nu-leed sẽn yaa naafɩla a lotame, a tara nidg pãnga ne dĩinã sẽn wa ne pilm nina lislaam pɔka sõm n solga a menga, solgda a menga, a gũusda a menga sõma. Yẽ wa yaa sabab mosã tɩ ra wa tõe n gata. Wa del yẽ wã a yaa gũudum kãdengã ne lislaam pɔk menga sɩf kãngã wã, a tar tõkr sẽn yaa bɛd ne a soaba Wẽnnaam. Tayb aljanib al akhar, kote a to wã mosã bad yaa nengã yiib la yẽ wã yaa tõkra ne a soaba Wẽnnaamã la woto, tɩ a tõkra mosã ne a sɩda yaa dɩbgã mosã lebe tɩ fi qawlihi taala, yẽ yaa Wẽnnaam koɛɛg sẽn yeele hafizatun lilghaib, pɔg-sõngo yaa paga sẽn gũusdi bũmb wa bũmb fãa gilli, sẽn lilli, sẽn solge, bima ne bũmb nina hafizallah, Wẽnnaam sẽn gu. D na n wa kõ vẽenem ne ayad menga tʋlsmã ne sẽn pag woto wã tɩ gomda maana hafizatun li haqi zawjiha, yaa pag sẽn gũusde a sɩd haqe a Wẽnnaamã tũudmã loogr poore, a yaa paga sẽn gũusde a sɩda haqe wa ba'liha, la a sɩda fi lgaybe, sẽn solg pʋgẽ wala sẽn lilli pʋgẽ. Wa kadhalika, woto me yaasa fi shahada, sẽn vẽlg y pʋga, tahfazuhu fi male, a gũusda a sɩda a arzɛka pʋga, tahfazuhu fi firashe, a gũusda a sɩda a pigãagẽ wã, tahfazuhu, a gũusda a sɩda fi huquqe, a haqi rãmbã wa yẽngẽ, tahfazuhu, a gũusda a sɩda fi wajibatihi, a wajib rãmbã pʋga, hafizatun lilghaib. Summa yẽ loogr poore, inna hada alladhi waqaa minha, yẽn nin sẽn lʋɩ pagã nengẽ woto wã, gũusgu ne a sɩda arzɛka, gũusgu ne a sɩda pigãaga, gũusgu ne a sɩda hake rãmba, gũusgu ne Wẽnnaam ne a sɩda wajib rãmba, gũusgu ne Wẽnnaam dĩinã, wẽnda fãa gill sẽn yɩ pagã wɛɛngẽ wã yaa min hifdin, n yɩ sẽnd wala gũudmã yaa huwa bitawfiqillah, yaa ne Wẽnnaam segl sõngo, pa pagã nidg pãng ye, pa pagã yama ye, aye yaa ne Wẽnnaam segl sõngo. Yẽla yetɩ wãna hafizatun lilghaibi, yetɩ wãna bima hafizallah, gũudum nina yẽ sẽn tõog n gũ woto wã, ad yaa ne Wẽnnaam segl sõngo, wa taysidi, la Wẽnnaam lomsgo, wa auni, la Wẽnnaam sõngde, wa tasdidi, la kengre ne paga ka ye, la ke pa paga menga pãng la rella ye, pa paga yama la rella ye. Walihada qal, rẽn kɩ tɩ Wẽnnaam yetɩ bima hafizallah, ay gomda maana anna hada al-amr, yaa tɩ yel-kãngã woto wã laysa bijadaratiha, pa ne paga menga nidg pãng ye, aye la a milim ye, wala bihadqiha, pa a bãngre n tar yella ye, wa innama huwa bitawfiqillah, yaa ne Wẽnnaamã segl sõngo, yaa ne Wẽnnaam segl sõngo. Rel pag wa paga sẽn tõog n yals ne a sɩd haqe rãmba, la a tõog n gũusa sɩd arzɛka, la a tõog n gũusa sɩd pigãaga, la a tõog n gũusa sɩd haqe rãmba, la a tõog n gũusa sɩda waajib rãmba, a bãng tɩ rella pa yẽ mengã yẽesem ye, pa yẽ mengã bãngr ye, aye yaa Wẽnnaam segl sõngo. Neb n be be n dat n maan woto. La wẽnnaam pa maan b segl sõng kɩɩme tɩ pa tõe b rat n malgame la pa tõe wa bad wẽnnaam pa maan b segl sõng ne dẽnda ye. Fasma gomda sõma idan yadhulu fi qawlihi ta'ala kẽedame wẽnnaam goamã pʋgẽ kanitatun yetɩ b yaa wẽn-tũud pʋgsa hifdhu lmar'ati li fara'id lislam pagã sẽn na n koglge la a gũusi lislaangã faril rãmba wa wajibati din la dĩinã wajib rãmba lislaangã tara faril rãmba lislaangã me leb n tara bõe yɛla sẽn yaa wajib rãmba t'a gũusd yel bãmba. وقد جاء في هذا المعنى وما نكان فوق موسى أحاديث حديث رمبا فيم دي فيبو عن النبي صلى الله عليه وسلم تي وين نام نبي صلى الله عليه وسلم نيني منها بيبوي ما رواه ابن حبان حديث ابن حبان وني في صحيحه الصحيح فوق من حديث أبي هريرة لا حديث لغي أبي هريرة وين نام يدربين أن النبي صلى الله عليه وسلم تولى النبي أما صلى الله عليه وسلم قال أين إذا صلت المرأة خمسها فغسان بوسا وان كتا نو فجري زفري لا سرى مغربة سافو وان كتا نو ولا وصامت شهرها لا لبن لوي نوري كيو سيا رمضان نلوي وحصنت فرجها لا لبن قول غاتوري يتو ميدو ويوب لا هونديلا أيو كامينغا نغوسا أنيدم لا بوركيدلنما وأطاعت بعدها لا لبن ساكن تون سيدا أساكمي تون سيدا دخلت الجنة دخلت من أي أبواب الجنة شاءت. تكيدمي هي الجنة ريغنو نين فاجلي أسنتولغي أكيد الجنة بوا هي ريغنو نين فاجلي أسنتولغي الجنة ريغنو يا وانا أني ريغنو نين أسنتول لا تودو مان وانا لا تودون كي الجنة بوا. وروى الإمام أحمد إمام أحمد من لبن وين حديثة في مسنده تبي مسند بوا من حديث عبد الرحمن ابن عوف تي حديث لي يا عبد الرحمن ابن عوف نين وين بيدر بينا أن النبي صلى الله عليه وسلم تونا النبي صلى الله عليه وسلم قال أيل إذا صلت المرأة خمسها بارسان بوسي أوان كتران بانوا وصامت شهرها لا لوي رمضان كيوغو وحفظت فرجها لا غوسا توري يتوم بيدو وأطاعت زوجها لا لبن ساكن توسيدا قيل لها ويتدا بوكانا ادخلي كي الجنة من أي أبواب الجنة شئت الجنة لينو نفاجلي فصمت الله ولله حديث كان نهن لوغا يمكن متي وبوي يوم يانغ لا نسبيسا يا توتوري ريلم صبا وحصنت فرجها يبن صبا وحفظت فرجها حديث بانغ دو كونفين موسى حديث كان ايا حديث حسن ايا حديث حسن لغيره بعد سانجس حديثا أصويني سبحانه الله تنوى فيه ضعف لهمك توا أصوي كتك مثلا أصوي هي وسرا بانغ جسمي تو ساون دي كام لاغم تابا أپام دبوين أپام دبانغا للمي صالح للاحتجاج أتوين دي كمي من دليل وليل حديث كان يا حديث مانوانا يا حديث يا سما يا حديث يا سما تل الإسلام بوكا سما من جسي يود نينا بهنغال كوا لا بولون نينا هم بولون كوا انتوغا يكن كني أن يلين صدقي بولون نينا هم بولون كوا bade bãmb bolg fo yẽngẽ wã pa yelle sẽn bɛdm n yɩɩd fo pãnge pʋʋs wãn ka tar nuu wã. Loe ramadaana kiugu zãs menga burkin nilmã n yɩ tʋʋm-beedo sak n tʋ f sɩda tɩ f yeelna fo alkiyoom raarẽ tɩ fo kẽ aljanna rig noor nin fãa gilli fo sẽn dat n na n tũ n kẽ a y sor be be lame f tõe n tũume n kẽ rel tʋʋmdã a pa tʋʋm sẽn yaa bedre sẽn yɩɩg fo pãngã kɔ fo rel sẽn be ne lislaam pɔk fãa gill mosã yaa fo me yik n nidg pãnga la fo kos Wẽnnaam tɩ Wẽnnaam maan f segl sõngo tɩ f tõog n maan wãna tɩ f tõoge n kɩse sẽn yɩ wala bũmb nina b sõng n bao f deng n kaadẽ wã idan relle rẽ poorẽ mosã morã wilgame mosã wa kathiru min anisa la wʋsg fãa gill mosã tõnd sã n gese n yi pagba pʋgẽ ida aqbalat ala zawaj a sã n wa toglg sã yĩnd wala furi wala tõnd kom pugl yo masã b wʋsga fãa gill sã n wa toglg furã tɩ furã paam n yãka daare kell kiuugã yembre wala kell semaine a tãabo wala kell semaine a yiibo wala kell semaine ittajaha ihtimamuha a zu-loɛɛgã fãa gilla togendame lishakaliyat ne yɛl ninsa sẽn yaa yel-vẽenes vẽelsa nagmã yɛla shakaliyat yaa yɛl ninsa sẽn vẽelga kɔ wattajaha ihtimamuha a nidg pãngã la zu-loɛɛgã fãa togendame le mushakalati banati jinsiha sẽn na yɩl n tɩ me tõog n wõlge ne kom-pugli sẽn wõ yẽ taaba ne kom-pugli sẽn wõ yẽ taaba wa nuzaratiha la sẽn wõ yẽnda wã yʋʋm pʋgẽ sẽn wõ yẽnda yʋʋm pʋgẽ fulana min annas a zagla sẽn yi nebã pʋga fa'alat a maana a woto a furã pʋgẽ wa fi zawaj alfulani zagl me furã me yaasa fa'alu kada b tʋma a woto tattajih binadariha a togenda mosã ne a gesga mosã yɛl ninsã b sẽn maane yẽ wõns n taasa sẽn wa n na n kẽ kãadmã yɛl ninsã sẽn tʋma rɩ bal n loya zugu a zagl furẽ wã b wa n maana woto mam me neng n na n maaname a zagl furẽ wã b waa ne woto mam me nengã b na n talla waane a zagl furẽ wã woto la woto zĩnda beene mam me neng n na n zĩndame ya yẽ wa n loe pagba wʋsg fãa gill zugu b zu-loɛɛgã fãa wat n yaa yel bãmba kɔ bɩ puglã zu-loɛɛ yaa rɩla a rogdbã me yẽ wa n loe b zugu bãmb me tõog n maan b rella tɩ ra paooge ne nebã taabã sẽn maana wala zagl lella sẽn maana yẽ me neng n da paoog n yɩɩg rella ye ila tilka nadara fa yati al israf yẽ pʋgẽ mosã bõe n na n wa sãang n na n wa sãang n na n wa la maan tɩ loog noore wa yaksuru attabdir maan tɩ sãangã maan wãna tɩ sãangã yɩ wʋsgɔ wa idaati al amwal la arzɛk sãangã la arzɛka sãangã idaa ila ma yaqa leb n paas ne yɛl ninsã sẽn na n leb n loe beene yaasa min munkaratin yɩ yɛl kiti wa muharramatin la yɛl sẽn yaa haram yel bãmba fãa gill yɩta beene tõnd sã n ges tõnd fuya rũnnã rũnnã cérémonie bɛd-bɛd ninsã sẽn maanda yãmb sã n tog n yã fur nina sãang nina sẽn maand be wẽnda yen tãabã leme arzɛk sẽn na n yolem be wẽnda yen tãabã leme rɩ-rãmbã na n maaname bũn-wãbdẽ na n waane bũn-yũudẽ na n waane loɛɛ n maa na n degsame zags toor-toore na n maana wãna na n seglgame a fãa baasg bala a wat n wʋkame n kẽng ne kubɛllẽ n tog n dooga futa sẽn na n sẽ wã teeda sẽn na n da wa tɩ tog n looga noore tɩ yaa pugb yelle n be yellã pʋgẽ kɔ bõ rel pa barka baoob la sẽn baooda ye yaa yʋʋra la sẽn baooda kɔ yaa yʋʋra la sẽn baooda tɩ sãang nina sẽn na n le zĩnda pʋgẽ wã me yaasa pagã rɩkd wãnkato d fãa mi rɩlla la d fãa mi yɛl ninsã sẽn maan beene fatakunu hadihi lbidaya. Wãnda n yaa sengre nina kãadmã sengda woto wala sengd ne yel-kɩtɩ la yɛl sẽn hadme la maan tɩ loog noore la maan tɩ rãng todga sɩngr la della yãmb pa ne wa taqduma la rɩk n lo la bũmb ning sẽn na n dɩk n loos taoore bayna yaday azawaj fure neng taoore la woto sababan liqusuri albarka yẽ wã yaa sabab mosã ne albarka yi bilfu albarka yi bilfu tɩ neerã me sẽn da na n paama neerã me yita wãna neerã me yita bilfu. ولهذا جاء في الحديث. وان كتوا حديث بو موسى هي وين النبي صلى الله عليه وسلم نيني وهو في سنن ابي داود. حديث ابي سنن ابي داود بوا من حديث عقبه بن عامر. حديث رين يا عقبه بن عامر نين وين النبي دربينغا قال ايلم يا خير النكاح فره ينيري اي ساروه فره يا يولولي فرسي يا يولولي تاكتم تاك بيبي tak tɩm take ka be beene biiga ba rãmba a ne reem dãmba aye keng taaba ka be ya baanem ya bogosem wẽnd me sẽn yols n kõ foome tɩ fo me wa ne barka la baooda pa fo ba gilli la baoode yãmb pa yẽnde wa fi hadisin ahar wa hadisa to n pʋgẽ me yaasã a'zamu nisai pagba fãa sẽn tog n yɩɩd zɩslem barakatan sẽn wala albarka aysaruhunna ya pagba sẽn tog n yɩɩd yol-yole mo'na dépense fudã sẽn wa n na n maana fo sã n gelge ay sakda kelgre wala dépense a zemsame wãnkat nina dépense meng maan tɩ tog n loog noode n zɩlg sɩda bãngda menga tɩ yɩɩga pãnga ra nin ba rɩsama n moosd wẽnnaam tɩ yella looga tõeme tɩ bark pa zĩndi tɩ furã meng yõor pa woglge furã meng yõor pa na woglge bala a sã n tẽege sam ninsã yẽ sẽn kẽ wã tɩ pagã me wa tɩ pa lebd bee bala sɩtoogã yiibu ad samd sẽn dega pa yao ad pag me sẽn pa lebd be bo fo wat n gesa menga fo sẽn dig yẽ wã meng n sõo la f tolg n vʋʋse yãmb pa yãnde a yɩɩda sab mas tɩ bark ka be bo rẽnd wãnda moasã a yaa bũmb sẽn sõmbe tɩ d sulg n gese n woos yɛla d pa yet tɩ d maan yɛlame t'a yɩ faag faage la d sõmba me da maan tɩ loog noore bala d sõmba me da maan tɩ loog noore wẽnnaam nabiyaa sa sallam loe fuyi wɛ nabiyaamã sallallahu alaihi wasallam pa paas pagba a yen tãa ful ligde tɩ tog n yɩɩd sẽntay asharata uqiya wa nashan uqiya piila yiibu wa nashan ay wa nis la pʋsʋka b sã n dɩka n na n wẽ fidda wã wa n zura a sẽn tõe n kõ ligd sẽn pẽ yaa 250 sẽn pẽ kɔa taqribi tus pisnu wẽn tɩ tʋma sallam pagba fãa gilli sã n pa pagã yembra ye mariyata alqibtiya afan sãn ka ya pagã yembra de najashi n loe pʋg-kãngã fudi pa tẽd pagã yʋʋr mosẽ yaa najashi n kɩse a kɩsa sẽn ta dinar kobs naase yẽ yaa nin-naab n sa wa yaa bũmba bee be wa yẽ yãk furã ligdi sãn pa sofiya ya pa juwayri nabiyama pagba pʋgẽ pagã yembr n be be tɩ yaa najashi n maan furã ligdi bon rɩ kɩɩm t'a yãka furã ligdi tɩ yaa bedre la ãmba wẽnnaam nabiyaamã meng sẽn yãka pa yɩɩde 250 bãmb wakat n la rella kɔa bala tõnd sãn dɩk tʋs piisnu wã rũndã n yetɩ d na n gãnegame tʋs piisnu ne tõnd me wãnkata d na mikame tʋs piisnu wã yẽ tõnd nengẽ ka a pa nana ye bala a pa tõe n tʋm tʋʋmda ye relle yɛl ka be tɩ paasg sã n na n paasame la ra loog nood wɛ ra loog noode nabiyaamã kom pugli wã bãmba neng n zemsa wãna tʋs piis naase a kom pugli wã sẽn kul kulsi yãmb yaool n mim tɩ wãnkata me pa yembre wala wãnkata sẽn pa yembda tõeemdame bon yɛla ra yaa yol-yole tɩ d fãa ra mi rũndã yɛla fãa lagme le wa kãnkãe mo yolg lebga wãna ka maan yolg lebga wãna kaam ligd lebga wãna yɛla fãa paasame wɛ wãnkat me n da zĩnne t'a ra yaa faag faag wɛ a ra yaa faag faaga yãmb pa yẽnde wãnkat n da zĩnd tɩ yɛla fãa yaa yol-yole. Nin-kẽembã yẽ la sẽn zĩka wala sãn na wãba no-gila wa kɛɛ no n sẽ bɩ pa woto n sẽ me wakirã nu rũndã noa yaa wãna sãn pa tusdi bɩ kobs ni noaga sẽn da loog pĩnd n ra yol yol wa la yɛlame sẽn paasda mosã yẽ wat ne yɛlame lagme n zẽk zẽk bilfu bala la rɩɩra yɩ tikd mosã tõnd me sẽn na n tik mosã n wa ne yelle wẽnnaam diinã pʋga sẽn na n yɩ nang n kõ tõnd mensã ye bala furã ligd sã n tog n maan tɩ gãng todga la leb n tog n loog noode pipi a sẽn na n wa ne sãang nina koom pugli wã na n paame koom pugli wã na n paame koom pugli wã na n wa pida ne tẽngã n kẽnda haya ned ka bolgde wala ned ka bolgde yãmb pa wʋm fur kiba ye la yaool n dogde bɩ pa woto yẽ lebga bõe moasã wẽng wa ye wẽngã lig noor n na n pake tɩ manegra la sõmba lig noor maan wãna n yẽ pagɛ wa relle tõnd ra yɩ sabab mosã n wa pag neere rig noore n pak wẽng rig noore pa yãmb sã n ges wala arab rãmbã zãmaan n dũnna yel pakra sẽn be ne bãmba rũnnã yel sẽn loe bãmb zugu yaa furã ligd ned maanda yʋʋm 15 la arab rãmbẽ wã n nan pa tar fur kibare ra wa tõe n yẽ a paga yʋʋm 14 a nan pa kẽ kãadem anisat nan pa kẽ kãadem wala mak zamaana ali sheikha moola ne koay sẽn bɛd n boole awliya al umur kom pugli wa rogdba tɩ b maan sugdi la b ges furã ligd n sik tɩ kom-dibil wa paam n kẽ kãadem bala bãmba nengẽ yaa million rãmb yelle bala bãmb yaa million rãmba yaa sãlema goama bãmb kãademã yaa million rãmba yaa sãlema yɩ sabab mosã tɩ weoogba tɩ bãmb menga sẽn kẽnda bãmb menga rat n mas tɩ yella targ n le poorẽ kɔ yãmb pa yẽne sã n ges wala misrã zamaana fo tõe n yaa ned sẽn ta yʋʋm 15 a nan pa kẽ rẽelem kãadem nana ne aye na yaa ra kõore fo sã n soke yẽ nan sogendame nananda furã sogla la sẽn na n ket n sogenda kɔ yãmb pa yẽne nina menga ay yaa wa maan sugr mosã bal kɔ wala yaa wa maan sugri sã n paa na n paama ibnu amma n furi pɔgdɔ biiga bala bãmb la sẽn furdi rogmã la pɔgdɔ biiga yasb biiga sẽn na yɩl n woode pãasa kɔ bala sẽn yaa rogmã b tõe me maan tɩ zems zemse tɩ fo me paam n kẽ kãadmã kɔ la fo sã n yi n tɩg n bao bʋ-zẽngã to mosã tõkr sẽn ka be yãmb ne taab soka bee wa mosã yaa fo me paoosã zɩslem modg n wa ne tɩ paam n malgɛ yãmb pa ne bon relle d sã n ges tõnd nengẽ n ka wẽnnaam yolsa tõnd yella n kõ tõndo tõnd yella ket n baoosame ket yaa yol-yol kɔ wala ket yaa yol-yole tɩ kõt wẽnnaam tɩ wẽna kell n paasd fãa gilla segl sõngo bore sũmma rẽ loogr poorẽ mosã min sifat zawjati saliha sãn yɩ sẽen wala pɔg sõngo a sɩf rãmbã pʋgẽ yaasa alhadaru min ashaitan yaa gũusda menga n yaa soitaana a gũusda menga gũusg tɛk tɛka yɩ Allah n yaa soitaana arrajim b sẽn loba soaba yiis wẽnnaam yolsgã pʋga wa shaitan a soitan me muhimmatuhu yẽ zu-loɛɛga vɩɩmã pʋgẽ kaane fi hadihi lhayat vɩɩm kãngã pʋgẽ al-ifsad yaa sãanga a soitan zu-loɛɛga sẽn loe yẽ zugu vɩɩmã pʋgẽ ka yaa bõe al-ifsad sãame ifsadu din diinã sãamgo ifsadu lkhulq zogd sãamgo ifsadu lmuamala tʋmd n taar sãamgo ifsadu lishra zĩnd n taare sãamgo ifsadu luhuwa mabiir sãamgo ifsadu kullu ma huwa khair sãamgo ne bũmb bũmb fãa gill sẽn yaa dẽere a soitan tʋʋmda rella yɛl ninsã tõnd sẽn sõdga muhimmatu ashaitan a soitan zu-lɛɛg la rella a tõog n sãame wẽnnaam dĩinã la a leb n tõog n sãame zogda la a leb n tõog n sãame tʋmd n taara la a leb n tõog n sãame ãdem-biisã zĩnd n taara ne taaba sẽn tʋg n welga pag na sɩda zĩnd n taade a sãama sẽn leb n tʋg n be be yaasa yaa sãam mabiir nin sẽn be yãmb ne taab tẽngã soka la sãam bũmb bũmb fãa yil sẽn yaa dẽere. A soitan tʋʋm la rella wa fi kulli yawm raar buud fãa yel me yaasa yab'asu bu'usan a soitan tʋmsdame tʋm-tʋmdba wa yursil jundan a tʋmda sodaase lilqiyam bihadihi lmaham sẽn da yɩl n tɩ b yik n yalse ne zu-loɛɛ kãngã wã la yẽ zu-loɛɛga la yã wã rẽn ket wa hadis pʋga tɩ beoog sã n vẽege a soitan sɛɛs zoamdga arshuhu ala alma a bũn-zoamdga ya koom zugẽ la a maan wãna la a tʋg n zĩnge sũma yab'asu sarayahu yẽ poor mosã t'a yaool n tʋma tʋʋma wa kõm mosã tɩ b kẽesã maana mosã tɩ sãang wa sãang zaabr wãnkato tɩ b lebg n wa t'a soitan sʋk ned fãa mosã fo me sẽn tõog n tʋʋm daarã pʋgã yẽ tɩ rũndã wã mam pa bak ne a zaga la hatta tʋg n yũurã yẽ me kolg n rũndã wã mam pa bak ne a zaga la hatta tʋg n yo yẽ me yeele mam pa bak ne a zagl rũndã hat yẽ ne a mabiigã fa taaba yẽ ko mam pa bak ne a zagl rũndã hatta kao pagã furi la sãn gata tak n pẽlga meng n moka zugu bala yẽ soaba la tʋʋm nina a soitan sẽn loe zug n tʋg n yɩɩde n nong n yɩɩde. Rel wãnda wilgdame tɩ bõe yã wilgdame t'a soitan yão beeda ne sãangã kõbga fãa gelle a sẽn tʋg n tar tolsem ne sãang nina yaa pag ne a sɩda a sẽn na n maan to tɩ yãmb welg taaba a sẽn na n maan to tɩ yãmb fa taaba yẽ wã la a soitan zu-loɛɛga meng sẽn yaa bedra ya yẽ wã soaba rẽn kɩ mosã tɩ yik-kãad wa yik-kãada segdame n da yĩm ne Wẽnnaam kosge kot tɩ Wẽnnaam wãnkat la wakat fãa gilli tɩ Wẽnnaam gu fo ne a soitaana f zak rãmb wa yẽnge pag wa pag fãa gill me sõmbame n kot Wẽnnaam wãnkat la wakat fãa gilli tɩ Wẽnnaam maana gũudum ne a soitaana kãadmã wa yẽnge bala yel-bãmba ne a taaba l'islam sã n mi tɩ yel-bãmba be yaa tagsgã pʋga yɛl wʋsg n be be fo me sẽn maan sugri fo sã n wa na n yẽ tɩ yaa takre fo ne pagã sʋka yẽ wã sã n be fo tagsgã pʋga fo miime t'a soitan tara tʋlsem ne yãmba fo me maanda sugri n gãlg yella kɔ tɩ ra kẽng taoor kɔ t'a soitan wa paama tʋlsemã tɩ pid yãmb zugẽ kɔ yãmb pa yẽnde idan wa ta'ammal ma'i tags ne maam yella woto hadis kãngã woto ne woto sẽn karem tɩ loog woto yaa wa huwa fi sahih Muslim hadisa be sahih Muslim pʋga min hadisi Jabir ibn Abdillah hadisa deg n yaa Jabir nengẽ sẽn yaa Abdullah biiga Wẽnnaam bɛdr bɩ a yĩnga a yeelame tɩ wãna inna iblisa yada'u arshahu ala alma summa yab'asu saraya n bɩ a soitaana a regenda al arsha maana a bũn-zombdga koom zugu yẽ poorẽ a tʋmsda mosã a tʋʋma wa kõmba a yursilu junud a tʋmda sodaase wal bu'us la tʋm-tʋmdba lil ifsadi sãang yĩnga tɩ b kẽ wẽnnaam sẽn wa maan sãanga sãang sẽn ya bedre walihada woto yĩng mosã jaat sunna Wẽnnaam nabiyaamã sũnna wa yẽ ne bitahsin koglgo sécurité ãdem-biis sẽn sõm n maan wãna n koglga menga min indi duhulihi albait wãnkat la nina fo sẽn na n kẽ fo mengã zakã pʋga fo wat n yɩs tʋʋmã wã zaaba de n lebgd n wat n na n maan wãna n na n kẽs zakẽ wã kosg n be be sẽn na n kose hisnul muslima pʋga doos n be be fo wat n na n kẽs zakã ya bõe kɩ tɩ sãni wã gãneg rella de a soitan yaa bɛɛ wɛ fo tõe n kẽe zakã pʋgẽ tɩ zakã rãmbe fo kẽeba tɛka ne beoogã vẽegda sãang ning sẽn na n maan zakã pʋgã Wẽnda yɩ bal n mi tɩ be tɩ fo karem daoogre fo maan wãna la fo kẽ zakã mosã wa inda almuashara woto me yaasa kãadmã wãnkato fo nos zakã soaba daoog n be be n karem no wã daoog n be be n karem allahumma jannibni shaitan soaba wẽnde zãag maam ne a soitaana wa jannib ma razaktana min shaitan la f leb n zãag tõndo ne bũmb ne pʋgẽ n na n relg tõnda n yaa soitaana woto fãa yaa doose sẽn wa sãni wã pʋgẽ kɔ yãmb pa ne wa inda ta'am la rɩɩbã me wakanto daoog n be be won na n karem la fo rɩ rɩɩba. Rɩɩbã meng tõe n dɩɩme tɩ yẽ menga yik n leb musako wã. Rɩɩbã meng tõe me n dɩ tɩ yẽ menga wa ne fitna. La fo sã n karem daooga n dɩ fo mikdame tɩ fo na n paama gũudum. Wa inda algadab gẽeb wakat me daoog me belame n karemde. Fi kulli umur aw fi kulli amrin min al umur yell sẽn yɩ yɛla fãa yel pʋgẽ yahtaju l insan ila tahsin ãdem-biig ratame n paam koglem menga. Wã n ket tɩ lislaamã a segdame n dɩk hisn muslima n kẽesa vɩɩmã pʋgã. Yaa doose gafo fo sẽn na n kẽes zak daoa be belame, fo wat n yi zakẽ wã daoa be belame n karemne, fo sẽn na n zom bõn-zomdga daoa be belame n karemne, hal n tɩ tãag fũu fo sẽn na n dɩk n yeelge daoa be belame n karemde. Neoodr sẽn na n widi daoa be belame sẽn ningdi n karemde yaool n widi n bãende bũmb fãa fo mikdame tɩ daoag n wa be sẽn karemde. Fo sã n wa ka karem mosã yaa fo n bas f meng bɩ yaa Wẽnd n bas fo, fo n bas f menga n kõ bɩ a wa mosã. A soitan la yaa beem ne fooma la. Bon, fo n na n maan f menga sécurité mosã, koglg f menga. Idan wa min sifati zawjati saliha sẽn leb n yɩ pʋg-sõngo sɩp rãmba idhal sururi yaa sũ-noog kẽesgo ala zawjiha a sɩd zugu. Pʋg-sõngo wãnkat la wakat fãa yelle a kẽesda a sɩda sũ-noogo. Yẽ yaa pag sẽn yaa pʋg-sõngo, pag sẽn tar yão-beedo ne a sɩd la, pag sẽn tar yão-beedo ne a yẽta sɩd zĩime t'a neng be laado, t'a neng yõgemdame, yẽ wa pʋg-sõng sɩp la rella. Iza nazara ilayha t'a sɩda sã n gese n toglga a nengẽ fi hayatiha a yɛle wa fi manzariha a gesg wa yẽngẽ wa fi shakliha a kõbg wa yẽngẽ wa fi libasiha a yerem wa yẽngẽ wa an takuna muawadatan a ratame n na n yɩ paga sẽn na n yɩ pag sẽn milsa a menga ala ta'atihi sɩda tũudum. Sɩda tũudum yaa pag sẽn manegda a menga a sɩda yĩnga n dat tɩ wãnkat fãa a sɩda sã n na n gesa ba sũurã yaa noogo, a sɩda sã n yãnda ba sũurã yaa noogo. Walistijaba li awamiri a leb n sakdame sɩda saglse, a sã n sagle a tũudame biduni istinkaf tɩ pa tũ ne waoog n menge, waoog meng ka be. Yik n maan woto a tara maaneg bala, yik n maan woto a tara manegr bala, aw istikbalin aw taalin pa tar zẽk n menga, pa tar waoog n menga a sɩd zugu ye. Yẽ wa pag sẽn yaa pʋg-sõngo, yẽ wa pag sẽn yaa pʋg-sõngo. La amma pag la ning mosã sẽn tar yão-beedo wãnkat la wãnkat fãa yelle yẽ yao-beedã fãa a yẽta sɩd sũur sãam yã. Yã wã yaa Wẽnna maand gũudum ne rella. A da sẽn leb n yaa paga sẽn yaa waoog n meng soaba, a da sẽn yaa zẽk n meng soaba, fo pa tar sagl ye fo sẽn tõe n kõ t'a tõe abadan. Bon, yẽ ne fo fãa yaa bũmb a yembre, bala yaa maan tɩ maan mam sã n wa maan woto bɩ fo me yik n maan woto, yẽ pa pʋg-sõng wa. Bon, rel pʋg-sõngo a sɩp rãmbã pʋga a tara yão-beedo na n kẽesa sɩda sũ-noogre. A leb n yaa pag me yaasa sẽn yaa sẽn wãnkat la wakat fãa yelle ne a meng n manegde sẽn na yãnd t'a sɩda sã n wa na n gesa bɩ sũ-noog be ne a kɔa. Yã wã yaa pʋg-sõngo sɩp rãmb la wotone. Walitaamal fi dhalik gom ned sẽn gom woto wã sõmame tɩ tags mosã gomdã pʋgẽ. حديث النبي صلى الله عليه وسلم وإن النبي صلى الله عليه وسلم حديث ويميا وهو في سنن النسائي حديث به سنن النسائي وهو من حديث أبي هريرة حديث يا أبي هريرة وإن يدر بينga قيل لرسول الله أبي وإن تنتو صلى الله عليه وسلم يا أي النساء خير بابا فاجل يا بوبو يير سمنم بابا فان ya pʋgbɔ yaa sõma n yɩɩde kelg Wẽnnaam nabiyaamã lekre a pa yetɩ sẽn yaa pʋg zẽeg ye, a pa yetɩ sẽn yaa pʋg bedr ye, kelg sõma Wẽnnaam nabiyaamã yeel tɩ wãna qaala la Wẽnnaam nabiyaamã yeele yaa allati tasurruhu yaa pag la nina sẽn noogda sɩd sũuri iza nazara t'a sã n gesa paga a sã n gesa la sũurã sẽn yaa noogo. Wa tuti'uhu, ale tũuda sɩda, ida amara, t'a sɩda sã n sagla yik n maan moto ka le yɩlemd yaase fo n yeel fuuda bala saa tʋʋm kãngã tʋmam. Wala tukhalifuhu, ale pa yõsgda a sɩda ye abadan ne a menga la a arzɛka ne bũmb ninga sẽn kɩs ye aye a sẽn be zakã pʋgẽ fo arzɛk pa na n sãam fo leb n pa na n wa gẽesa n kongem yaase yõ ya pag sẽn ya pʋg-sõng la woto. Wẽnnaam nabiyaa sa sallam sẽn wilg pʋg-sõngo la woto la tõnd nengẽ tõnd yẽ tara tõnd menga sẽn tik n dat wa bala tõnd tara tõnd sẽn tik n date tõnd tara kõbg nina tõnd sẽn nong n tʋg n yɩɩd n tags tẽenda la sõmba kɔ bɩ ba woto aye. Wẽnnaam nabiyaa sa sallam nengẽ a wilga pʋg-sõngo a sẽn yaa soaba fa hazihi sifatuha pʋg-sõngã sɩf la woto min haisu lmanzar gesg waɩngẽ wal hay'a la yɛle waɩngẽ wa shakl la kõbg waɩngẽ ta'tani a loe zugu inayatan fa'iqa zuley sẽn ya kɛgenga be hayatiha ne yẽ menga alhaala wa manzariha la gesga ya pag sẽn yɩlgda a menga ya pag sẽn nagde sẽn na yɩl n kẽesa sɩda sũ-noogo dẽn kɩ tɩ yãmb sã n ges d maa Aisha yɩ bõe a yɩ pʋg-naadga hadisi rãmb n be be Abi Hurayra sẽn pʋde tɩ d maa Aisha pa paam hadis bãmb ye d maa Aisha sʋka Abi Hurayra yaa hadis bãmba wa yaa yɛɛl la fo paamba t'a yetɩ wãnkat tɩ mam sẽn wʋm hadis bãmba Wẽnnaam nabiyaamã nengẽ wa yaa shagalatuki alkahlu walmir'at wãnkat kãnga tɩ kiro wa rẽegra a ne mil waara gesga sogla foo rẽn kɩ tɩ fo pa paam bãmba hadis bãmba n kelg kɔ bd ala nagdame la naada alla yĩnga Wẽnnaam nabiyaamã yĩnga sallallahu alayhi wasallam a ratame tɩ wãnkat fãa gilli Wẽnnaam nabiyaamã sã n yãnda bɩ yaa pʋg-paal sẽn na n peegẽ wã ne rel malgra la nagmã meng woto wa sifatu min sifati zawjati saliha ya sif ya pʋg-sõng sifa ya sif ya pʋg-sõng sifa leb n yaa woto yaa sa la mora yeele yaa wa min al umur al mu'sifa la hiya yɛl ninsã masã sẽn sãamd sũuri anna kasira min annisa yaa tɩ pagb wʋsgo sẽn tʋg n welg n tʋg n yɩɩde tõnd zamaana rũndã la ta'rifu zina a pa mi nagame wa tajammul la yik n nag ne sɩdɩ aye illa iza aradat an takhruja min albayt sã n pa wa n tʋlgame n na n yi zakã pʋga fo sã n wa ya pagã sẽn yik n na n soko furumbe zulu kurumbe walim nina n be t'a rat n na n kẽng t'a kẽ n sokoom la wa yãk fu-paal n ninge hal n ning yũ-noogo n bob sõma la a bao kor-bobdg n bobe bɩ ba woto n yɩ n tud n teese bala a sẽn pa minim n nagdẽ wã menga a kambã sokdame n gese n ma rigda yɛi ba d b sẽn yãb masã n nage a sã n wa nagdẽ yaa sabab n be be a sã n kẽngd n lebg n wa t'a piidba n ning valɩɩsã tẽngde la rɩk rãg n doogã futu n le yɛla n zĩ pagb wʋsg zogd la woto zagsã pʋsẽ yõ pa pʋg-sõng sɩf wa a yeb sã n gom pʋg-sõngo fo ra naag f menga beene ye ba de sɩf kãngã pa sɩf sõng wa pa sɩf ya sɩf sõng ye wa tugadiru li huduri munasabatin aw ma aw ijtima sã n pa cérémonie ya tigsga t'a kẽng beene n tɩ nag beene ne yɩng rãmbã yaool n daaga sɩd n base pag sã n nag n yɩ n kẽng furi yaa bɩ zulkur yaa yaa alam yĩng la nag ya yaa alam yĩnga sẽn be b yɩnga wa zak wã la sẽn pa nag n na n sɩd la sɩd me sẽn da futa yaa sẽn na nag la t'a yɩ n nag ne yɩng rãmba Wẽnnaam maandr fãa yɩla gõodo amma fima yataallaqu bihaqi zawj la amma sẽn ta tʋk ne sɩda haqe wã yẽ ida dahala sɩda sã n wa kẽ zakã pʋga fatalqahu bisiyabin rassa a segda a sɩda ne futu ya fu-rẽgdo la a ned menga n ragende futu ne fu bãmba la yik n sega sɩda wa biraihatin gayri tayiba la yũug me yaa sa sẽn pa yũ-sõngo ragende bug-zõose ne rella a segda bõe a sɩda. Wa bi sha'rin shas la zobr sẽn sãeege zobra meng pa sãase basa la woto bal t'a maan wãna t'a sãeeg woto wa bi sifatin la sɩf rãmba tasudduhu anha sẽn gɩdgd sɩda meng n yi pagã meng kɔa baa sã n tar tolsem menga b rat n nan kẽngã nengẽ la alhaal ning sẽn be be wã pa alhaal sõnge wa taqta'u min ragbate a wãagda a sɩda meng tolsmã ne wã yaa sɩfa n yaa pʋg wẽng sɩfa pa pʋg sõng sɩf ye pa pʋg sẽngo sɩf la woto ye mo rɩl ka wã mosã sɩd sɩda pʋga yaa tɩ le tɩ d boole d mabi-pʋgsa wãn ka taame tɩ d sõm n kõ taab fẽene nag n yɩ n kẽng fudi nag n yɩ n kẽng zulkuri nag n yɩ n kẽng walim n tʋg n nag ne yɩng rapa yaool n daag f zak soab n base yã wã yaa wẽn-kɩɩsgo a yaa wẽn-kɩɩsgo bala pipi fo n tɩ nag neb rãmbã menga pa fo ma haarɩm wa baa wa n mikame tɩ yaa pagb sẽn wẽnd fo taaba la fo togd n nagd ne yaa fo tũudmã ne fo sɩda yaa zɩbg mosã f pa tɩ fo tɩ nagd f pʋg taab wa fo nagd f sɩda tɩ alhaala wa yaa woto alhaala wa yaa woto sẽn tʋg n yaa wẽeng n tʋg n yɩɩde ya wala d mabi-pʋgs ninsba sẽn ka be b sʋta wã pʋgẽ wã bãmba nengẽ la yella tʋg n sãam n tʋg n yɩɩde wala bãmb n ningd fu-bɛda tus pii futu tus pii la a dũnnu tus 60 futu n na n yɩ n tʋg n maan wãna n na n yɩ n tʋg n wilg yɩng rãmba n lebg n wa t'a yaasa n woob n bao zĩigẽ n bĩng ala n dooge pagb sãnda meng tara futu n pa pekd ne koom ye a pa pekd ne koom ye pa me sẽn maanda soab la pa pekd ne koom ye bala n yɛɛn ne kɔ la sã n wa na n yiisa raar n yeelgme pa fo yĩngdɛ yaa bũmb n be bala pa fu sẽn ningd zak pa wã n yilgdẽ ye wala yaa bũmb sã n wa be tɩ b yelg n kẽng fo tɛka yaa fo wa n seen kõ la mi n tɩ fo yiisa arzɛka wala fo yã yel bãmba ne a taaba a pa zems ne l'islam pɔke yaqulu sallallahu alayhi wa sallam wẽnnaam nabiyaamã sallallahu alayhi wa sallam yeelame yaa kama fi sahihi muslim wa huwa sahih muslima pʋga min hadisi jabirin radiallahu anhu hadisa reg n yaa jabir neng wẽnnaam yɛdr bɩ a yĩnga tɩ wẽnnaam nabiyaa sallam yeelame yaa ida qadima ahadukum laylan yãmb yen kan fãa sã n wa tɩg n wa zak n yʋngo fala yatiyanna ahlahu turuqan bosra wa f zaka rãmb nengẽ ne kogsg ye ra wa kogs zaka ye yʋngo la wẽnnaam nabiyaa sallam gɩdgem nabiyaamã wãn-katẽ b sã n yɩ jihaade n lebg n wa madina tɩ yaa yʋngo b tekd n bao zĩig n sige sodaasã fãa na n gãandame tɩ wẽnnaam nabiyaam yãk nin-yãg mosã tɩ yẽ sãag n kẽ madiin pʋga moon ne koɛɛg sẽn zẽke wẽnnaam nabiyaamã ne a sahabsã lebg n waime la b na n tek n gãanda zĩiga zagla beo-yibeoog la b na n kẽ madiin tẽngã pʋga tʋlsmã yaa bõe yaa sẽn na yɩl n da wa ling zaka rãmb ye ra wa linge f zaka rãmb ye rẽ la b sẽn gɩdg tɩ f ra wa kogsa ne yʋng ye yani gomda maana rat n yeelame la yufaji'uhum fi layl ra wa lingba yʋng pʋgẽ ye bõe yĩnga qala hatta tastahidda almaghiba hatta pag la nina sɩd sẽn lak ne a maan wãnkat n wogmã a tõog n yiis kõbd nina sẽn be a yĩngẽ sẽn yaa kõbd sẽn yaa nang rella pag sɩd sã n ka yam mansã a pa le nagd yaase bala a sẽn nagd ne nina yĩnga ka be a na nag wilga alla yẽ wã yeel nebã fãa sẽn mi wɛ pag sɩd sã n ka be yita nagd n yaa a nagda ne allamma a sẽn nagd ne a soaba la sẽn ka be wa a tʋʋl n basda a menga zugã pa pãlemde jabi pa ningde yel baa yen tãa pa leb n tũud soa ye la a sã n wa paam vẽelem tɩ zaka soab watame. La a kõ raare la tʋʋm sẽn seng n na n tɩ ninga jabe n na n tɩ pãl mam zugu zaka teedo b na n yiisame n pɛgɛ roogã na n malgame sɛɛs rãmbã na n malgame zĩisã fãa na n paama yẽesgo sẽn na yele tɩ fo sã n wa b sũurã yaa noogo hal n ning yũ-noogɔ n kolda a sɩda woto la pag alhaala wa la fo sã n wa tar linga fo sã n tar linga yaa t'a pa tar kibar yaa fo tar linga yaa fo s paga yaa sɩda la fo tõe n yaa yel nina sẽn na n yɩ sabab tɩ fo menga kisga fo vɩɩmã gilli tɩ fo ne a pa leb n yɩ noor lai kɩɩme tɩ Wẽnnaam dĩinã a paga rig noor wa ning noor sẽn tõe n wã ne fitna fãa yãmb mikame tɩ sẽn we gɩdga lame tɩ b gɩdg fo tɩ fo ra waa nengẽ yʋngo ne kogsg ye wa tamtashita ashaifa tɩ pag rĩna zoobd sẽn da yaa sẽn sãeeg n pa kolemsa yẽ me tõog n malga zoobd wã a tõeme n pãlme a tõeme n kʋ zoobda malg n loe tɩ be neere tɩ fo me sã n wata n yãnda b sũur yaa noog woto n be be noog rel wãnda tõe n yeelame tɩ nabiyaamã wãnkatẽ bãmba telefon da ka be sabab rãmb ninsã sẽn tõe n tõk zaka rãmba tɩ b bãng tɩ fo watame ka be ya tɩl tɩ yaa wa lingba la tõnd rũndã zamaana mosã Wẽnnaam yolsa tõnd ne nug n bãense ned tõe n bee mak wãnkat kãngã woto tõnd n zĩig goamda n boola zak rãmba n kõb kibare 15 heures mam sigda aéroport wã tɩ ya sɩlga hal tɩ zaka rãmb meng yik n kẽng aéroport n tɩ zĩ n kollda t'a sɩd wa sige bo yẽ lingr ka leb n wa waɛ bala ya telefon dãmb wakato tõe n boola la nabiyaamã wakat yẽ ra ka be wa ra wata woto bala wa pige yãmb pãnde tɩ dĩinã gɩdga rella ra ling f zak rãmbe yaa foo no zak rãmba la bãmb me tara yɛla b sẽn solgde n pa rat fo nina yã ye fo nina sã n yã bũn-kãng raare a tõe n yɩ sabab tɩ yãmb vɩɩmã sãam a tõe me yɩ sababo n wa ne paoore n kõ yãmb me yiibã ne taabã sok wã yãmb pa yẽnde wãnda fãa bãngdbã wilgame tɩ yaa sã-rĩ wã sẽn kõ lislaam pɔka weere a sẽn na n nage a sẽn na n malga menga n na yel n paam n sɛga sɩda ne bõe ne sũ-noog sẽn pidi ne sũ-noogɔ sẽn pidi tɩ wã fãa yaa pɔg-sõng sɩp la rella yaa pɔg-sõng sɩp la rella tõnd tara mabiisi higiimda wãnkat sẽn wat n tat b loog mak zamaanẽ wã b sã n wa yaa wilg tɩ ala yi wa watame pag fãa masha Allah yãtame tɩ tẽngã nagmã yikame sã tɩ masha Allah yaa malsgo zak soab watame bɩ pa woto t'a sũur yaa noogo fo menga sũur yaa noogo fo sã n wa ta n sigi fo sã n wa ta n sig n yãnd f pagã fo menga sũur yaa noogo bale a malga a menga n pa yẽnde yõ pɔg sõng sɩp la rella bon leb n yaa woto yaasa wa min sifati zawjati saliha sẽn leb n yɩ pɔg sõng sɩp rãmb yaasa adamu taksir fi huquqi zawj yaa ra kʋʋg koɛɛga sɩda hake rãmbã wɛɛngẽ ye a ra kʋʋg koɛɛga sɩda hake rãmb wɛɛngẽ ye wa bazlul wus la yẽ me kell n maan wãna n nidg pãngã pãn-tõog tɛka waljuhd la nidg pãngã fi hidmatihi sɩda sõonego sẽn kẽnd wala a rɩɩbɔ a yõobo a gãag wɛɛngẽ a fo yerem a sẽn maan wãna a sẽn yelgde wãnda pãa yaa sõngdgɔ paga sẽn na n sõngl sɩda wã yẽ pɔg sõng sɩp la rella wãnkat fãa a yɛsa ne sɩda sõngdg kɔ futu fo sẽn pidg n degelge t'a wʋkame n maan wãna n peke n tɩ n lebsa futa zĩigẽ wala sã n yaa sẽn togd n kɩs tɩ b paase t'a tigs taaba n kɩs tɩ b paase n leb n wa ninga zĩigẽ fo pa na n yã fo fũu sẽn bilm ne rooge aya mam fut n dʋrka aya a tar nir pãnga malgda rɩ fãa gilli fo n dat fãa ya fo n dat fũu nina la rɩkd n wa kʋ fo tɩ fo yelga fu rẽgd ka be fo gãame yaasa a malgdame fo wa wakat ning fãa yaa f taa n kẽ mik tɩ f gãag yaa sõma sã n dat tɩ f gãande pa sẽn kolem n naas taabe tɩ yaa wa sõngem tɩ m dat n na n gãandame aye pa pag sõng sɩf la de wa aye wãnkat fãa yẽ nengẽ yaa prɛ yãmb pa yẽnde fo sã n leb n wa kẽme yaasa koom sẽn na n so aye fo pa sokde yẽ menga bala n wat n yeel yã fo bala mam zoe n paam n yegelga koom. N pa mi sã n na n yika mosã beena n kollame tɩ y bilfu a préparame yã pʋg sensible la rella wa a sõgenda sɩda kɔa fo n ta n kẽ wã koom watame ba tɩ f sã n pa tar tʋlsem ne koom a na n wa ne koom wã kõ fo n yet a mam da paama koom n yũ sore wala mam paama koom n yũ aye yẽ neng n koeegr ka be fo hake wa pidsdem yã pʋg sensible la rella la ke pagba be zak pʋgẽ bala yel baa yen tãag pa manegd fut pa pɛgda haya koom pa degende gãag pa manegde yel baa yen tãag pa paka yã pʋg sõng la n gom pʋg sõng yaa pag sẽn sõng la sɩd wã wẽnnaam maan d fãa yella segl sõngo. Hadis wayme an Husayn bin Mihsan an ammatin lahu hadisa a reeg la a pɔgdb nengẽ annaha atat rasulallah t'a pɔgdbã wa Wẽnnaam tɩ tʋʋmã sa sallam nengẽ yaa li hajatin ne a tʋlsem wã zĩnd ne Wẽnnaam nabiyaamã n sõs n sa falamma faraga min hajatiha Wẽnnaam nabiyaa sallam sẽn wa n sa pagã tʋlsmã mosã qala la Wẽnnaam nabiyaamã yeele yaa azatu zawjin fo yaa sɩd soab bɩ yaa pʋ-kõore tɩ yaa sokore Wẽnnaam nabiyaamã sẽn soka fo tara sɩd bɩ fo yaa paga sẽn yaa pʋ-kõore. Qalat la paga yeele yaa naam mam tara sɩda. Qala tɩ Wẽnnaam nabiyaamã yeela yaa fa kayfa anti la fo alhaali a wãnto ne fo sɩda. Qalat la yeele yaa ma aluhu illa ma ajazu anhu wallahi mam pa koeegda ye sã n ka mam pãn tõoga sẽn pa tõe n wẽnera bũmb bũmb fãa yelle mam pãn tõoga sẽn tõe n maan n kõ mam sɩda mam maandame mam sẽn wa n pa maande yaa mam pãngã n pa ta. Tɩ Wẽnnaam nabiyaamã yeela yaa unzuri bos ges mosã yaa aina anti minhu fo yal sõng zĩig sẽn yaa sẽn yi fo sɩda yaa yeene fa innahu bãng tɩ ad fo sɩda yaa jannatuki wa naruki yẽ la fo aljanna yẽ me la fo bugmã fo sɩda la fo aljanna yẽnda me n yaa fo bugum. Rawahu nasai imam nasai yẽ yiis hadis kãngã fi sunani alkubra. Tɩ bãngdbã sokd kaal mosa yaa mata yakunu zawj li zawjatihi janna wãnkat bʋgo la sɩd yɩte ne a paga aljanna wa mata yakunu naran wãnkat bʋg la yɩt bugum ne paga. Huna yajibu ala almar'ati an ta'iya hadhihi alhaqiqa bo rel ka wa mosã sõmma ne lislaam pɔk buud fãa yelle t'a fasem hakɩk kãngã mosã n tõog n yik n baoame n kɔ wãnkat bʋg la fo sɩda na n yɩ aljan ne foom wãnkat bʋg la fo sɩda na n yɩ bugum ne foom sik la sãmbã sẽn pa be be a yɩta aljan ne foom tɩ fo sã n yik n sõnglg f sɩda n yals ne sɩda hake rãmba n yals ne sɩda tũudum a yɩta aljan ne foom a yɩta bugum ne foom mosã tɩ f sã n kɩɩsd f sɩda la fo sãamda a pigã la sãamda tʋʋma la sãamda sõngdgɔ a yẽ wakat kãnga a pa yɩt ne ne fo ye Allah pa yɩt ne ne fo ye bõ rel hadis kãngã zãada bugsg sẽn yaa bedre n tog pag wa pag fãa yelle sẽn yaa kʋʋg koɛɛg soaba a sɩd wa yẽŋe a sɩd wa yẽŋe tɩ pagb be be lame n yaa kʋʋg koɛɛg rãmba ne b sɩdba n tõe n basa sɩda hake rãmba tɩ yeebde tɩ yẽ mengã kẽng tɩ b malgda a meng tʋlsem kɔ la intérêt rãmba yẽ menga intérêt rãmba wa commerce woto pagb n be rũndã rũndã commerce a sẽn ne commerce yɩɩda a sɩda wallah sẽn loe zug ne a commerce yɩɩda a sɩda a sã n paam raaga a pa le gomda sɩd wam ye a sã n paam client sɩd bao zĩig n lalle sã n pa client wã yell n doke fo yell pa gom be yaase hal n tẽg n tãag pagb ninsã sẽn tʋm zagsã pʋsẽ sã n mik tɩ na n paama paang bala ayɛ fo wata n bala mik t'a pa seglgẽ bõe maane ay n da paama client ka yaa wala tɩ tõnda be ne taaba la yẽ client zɩslmã yɩɩda fo kɔ n pa ne pagb sãn da meng sakame yɩ n kẽng tʋʋma n bas zak soaba t'a gã yɩɩdɩ rɩɩb ka y nan dɩ baa fo y ka baa fo ne zaka bala gardien fo gã y be bala tɩ yẽ kẽng n tʋg n bao arzɛka bɩ pa woto n wa leb n wa paam fo beene wãnda yaa kʋʋg koɛɛga wã yaa kʋʋg koɛɛga fo rɩɩbã wãnkato tatame n yõsge tɩ rɩɩb ka be. Ara soglga meng ne yɛla taaba tɩ yẽ yɩ sabab mosã tɩ fo menga rɩɩbã wãnkato yi wãnkat ne fo milme n maan wãna n dɩtẽ wãnda fãa yaa pagb zogd dɛ sẽn sõm tɩ b tuube leb Wẽnnaam nengẽ bala dũni wã yẽ a yaa koɛɛga wãnkatame yaa koɛɛga dũni loogdame wa sa wata sẽn loog to wã sa wata sẽn loog to ne toolmã ay dũni wã me loogda woto bala kɔa yaa kala ka bala tɩ y pʋʋs taab wẽnna wat ne zaka soab sã n pa pʋʋs fo wẽnna wat ne fo n na n pʋʋs yẽnda wẽnna wat ne la f yaool n gãe roog mosã n wĩibe ne yãbre bon yãbr kãngã mosã a biisã pa wao wa ba neda meng sẽn wa n vʋɩ wa yaa bõe la pa tʋm n kõ fo nafa la bõe la fo tɩ wĩ roog yãbda wãnkat tɩ ne fo n da sõm n tʋma yaa fo basame tɩ põsg fo wa a pa na n le lebg n wala a yɩ sã n pa laasde n pa na leb n yã taab yaase la sẽn be vɩɩmã pʋgẽ wã mao n paam fo sẽn na n paam mao n sõgenega sõgeneg ning sẽn sõm n sõgna wã fãa yelle rẽ wa yẽ yaa sũ-mare ne fo menga kɔa baa sã n wa ka be fo me sã n tags fo sẽn tʋme la fo sẽn zãa wã fo sũurã maagdame fo sũur maagdame fo yetame tɩ alhamdulillahi rabbil alamin mam sɩda mam me zãadame me pa n tõoga tɛka yaa wa ned sẽn paama rogd n zã a sã n wa ka be sũ-sãamsã pa wao ye bale fo paama rogdã n zã wa sẽn segde fo me maana pãn tõoga tɛka f paama zɩlemde f paama daooga yẽ soaba ne ned nina sẽn konge pa yemmd wa yɩs poore f pa tʋg n yɩɩ dũni tɩ fo mengã pa be yaa sɛɛgẽ ye fo sã n tags y namsda foo kɔa wala namsda sũuri fo n pa paama n na n maan wãna n na n sõgda wã kɔa n pa yẽnde pag me na n sɩd yaa woto wã pag na n sɩd yaa yaa yẽl fo ba wa yẽl fo fãa yẽ lebg zeng raoogo n pa yẽnde kɩɩme tɩ fo me sã n sõgenega a sã n wa ka be ay kunkũmã pa wao ye fo me tʋʋmame yaa fo kos Wẽnnaam moasã tɩ Wẽnnaam maana segl sõngo pidame n pa yẽnde la pagb wʋsg be be lame tɩ yã pa be b zutẽ wã ye wala dũni wa yel bala n pak ba dũni wa yel bala n pak ba baooba yel bala n pak yẽnda sɩda yel pa paka n pa yẽnde Wẽnnaam maand fãa yɩla gũudo idan leb n yaa woto yaasa wa min sifati zawjati saliha sẽn leb n yɩ pʋg sõngã sɩf rãmb yaasa adamu irhaq zawj yaa fo ra yaama sof sɩda ye binnafaka ne depãs rãmb ye ra yaama sof sɩda ne depãs rãmb ye m data fũugo m data neoodre m data bõe m data woto m data woto tɩ yẽ menga yama wa yi tɩ wa lebga zabre bala sã n pa lebga zabre fo menga pa paamd f meng kɔa wa tɩ lebga zabre bad pag nina fo sẽn maan to fo pa tõe n pidsa tʋlsmã ye wallahi raar fãa tara tʋlsem raar fãa yẽna yã bũmbu yetɩ bũn-kãngã wã yẽ ratame ned n pa pɩʋg ne bũmb t'a nina yã t'a pa yetɩ yõ soaba modg tɩ n paama yẽ wa yaa yaamse pag sõngo a pa yaamd ra sɩda ne depãs rãmbe wa an la takuna adatan fo ra yɩ tʋʋm teoog bala fi lbayt zakã pʋga lilbazah wal israf tɩ yaa pemsgo la maan tɩ loog noor bala ye fo me zakã pʋga yaa maan tɩ loog noor bala kɔa fo sã n yã pag nina a teermã a tõe n paama valis rãmbã yiibu yẽ a yembre la a ket n demanda da fut sẽebo wala futã sẽeba sẽtame a tõe n paama valisa yi ne futu fũu nina menga sã n yelg a tõe n maana kiug n pa yelge la wãnkat fãa gelle mam pa tar fũu ye sẽe fũug n kõ maam sõng nem tɩ n paam fũuga zagla yẽ wa yaa yel wa yõ musak kɔ yã maan tɩ loog noore ba yaa rɩɩbã menga fo sẽn wa ne bũmb ning fãa zakã pʋgã pa sekd wãnkat fãa yẽ yãbdã n bala wãnkat fãa yẽ yãbdã n bala yaa maan tɩ gãng taotg bala yẽn pa ne yẽ wã me pa pʋg sõng ye yã wã Wẽnnaam sã n wa tʋg n zarb yɛbmã ne pag sẽn wẽnd woto a fo yẽ paama yelle a fo yẽ paam yelle yaa d maan daoogmã sã n kos bala ne Wẽnnaam kos yiib zĩig kɔa wala rɩ bee zagsã pʋsẽ kɔa nina zu-loɛɛga a zakã pʋgẽ pa yɩɩd woto yaa pag bala a sã n paam n fʋsg yibe n zoe. A pa bõosd Wẽnnaam n lebg wa zakẽ wã sã n pa zaabre la kiisa pʋg taab n dãmba wala soata ning tagsem sã sã n boole t'a get tɩ yaa bãmba a miime pa rɩkd sã n pa zaabre zu-leesã ka ta tɛke wala zu-leesã pa sate wãnda pa pʋg sõng sɩpe idan rel t'a yetɩ wãna wa idaatu mali zawj la sɩda arzɛk yeebgo bal ta'tadil sõmbame tɩ pag fãa yɩ tẽeg tɩrga yɩ kẽng n sogde Wẽnnaam yeelame tɩ walladina ida anfaqu la neb ninsba tɩ b sã n yãk n nafe lam yusrifu b pa maan tɩ loog noore walam yakturu b leb n pa koɛɛgd ye wa kana bayna dhalika kawama yaa tẽng n sogr la b yɛsa pag fãa sõm n yalsa tẽng n sogre ra maan tɩ gãng todga ra koɛɛgme yaase ra maan tɩ gãng todga ra koɛɛge wãnda fãa yaa bũmb nins yaa pʋg sõnga sɩf rãmba wẽnna maand fãa yɩl segl sõngo leb n yaa woto yaasa wa min sifati zawjati saliha sẽn leb n yɩ pʋg sõngã sɩf rãmb yaasa adam kufran munimin yaa fo ra kɩfle ne maan neerã rãmba maan neere pag nina yaa sõm zɩta a sɩda sẽn maan waa sẽn maan waa sẽn maan tɩ yaa neer n kõ a pa pʋt rella baa daar baa yentã a sã n wa na n pʋd bala mam sẽn wa yãmb zakẽ yʋʋm la woto yʋʋma yɩ la woto mam yʋʋm piig la woto bõe ne bõe la yãmb paam n kõ maam bõe ne bõe la yãmb naf maam yãmb pa pɔg sõng sɩf wa aye pɔg sõngo yaa ned sẽn mi a zaame n pʋʋsd barka pag tõe n zĩime n pʋʋsda sɩd barka n maanda sɩd doose tɩ mengã pa mi sababa ye yãmb sẽn maan woto n kõ maama yãmb sẽn da woto n kõ maama ba tɩ yaa bũmb sẽn paoode la fo maan n kõ a tara rella n tẽegde a tara rella n tẽegde bad wãnda yaa burkĩndlem la leb n yaa nedemdo la leb n paas sɩda menga yẽ yẽegde t'a tõe n paas beoogo bala fo sã n maan neede tɩ pʋʋsd bark fo maan neede tɩ b soeesde fo be paasda needã maaneng wa moosã yeelame tɩ n faa n faa n paasd yekẽ n tɩɩmde sã n yẽkd n tɩɩmd n tɩ a sɩɩ kõ bas la a vʋʋse el fo me sã n wat ne tɩ pag pẽgda fo wat ne tɩ pag pẽgda sakda paasgo la pag vʋʋsg yaa sõm zɩtba fo sẽn maan neere to-to fãa yille fo ne a sã n paam mo yõsd daare daar n kãng la na n togse yẽ sẽn wa fo zak n wa tɛka yẽ pa paam malgde yẽ pa paam fo neere sã n pa nango la sɩbgde bal n be dẽe bale wẽnna maan rũndum ne alhaal kãnga bo dẽnd wãnda pa pʋg sõng sɩf ye ay la takfur bima yassara Allahu tabaraka wa ta'ala a pa kɩfende ne bũmb Wẽnnaam sẽn yoolse n kõ sã n yẽnd wala yẽnda min ni'matin yɩ neema an tariqi zawjiha tɩ yɩ sɩda sorẽ ye sɩda n yɩ sabab t'a paam yaa fungu yaa neoodre a pʋʋsda barka hal n pʋʋsd n yeelem ne a neoodã rẽmb sẽn paam n kõ maama wallahi n pʋʋsda barka a na n fõm la wʋsgo neoodã ra wa a tara pãnga yẽ me sũur yaa noog wa paasd n meng t'a tõe n yɩ n tʋg n bao sẽn yɩɩgd la n wa kõ fo la sã n deegd n tɩ yaa sɩ tɩ yaa wa ned sẽn kẽng n tɩg n bʋd fogdo fogd sã n bʋde na n yɩɩme la sɩ bala wa pa tar sẽn yet kɔ pag ned yaa woto bala yaa fo n tar sagb bala sɩ fo tara sagb bala la nina fo tõe n wa ne need n wa maana n kõ t'a deega woto bala n dɩk n dega la woto bala t'a loor bala fo wat n yeela fo pa yã bõnda la m yaame a ra rega ka menga est ce que wãnda yaa pʋg sõng sɩf la woto a pa pʋg sõng wa yẽ wã yell fo paam kae paam pʋg sõng kɔ idan relle hadis wa me Wẽnnaam nabiyaa sa sallam yeelame yaa la yashkuru llah pa pʋʋsd Wẽnnaam barke man la yashkuru nnas ned sẽn pa pʋʋsd nebã barke fo sã n wa yẽ ned sẽn yaa sõm zɩta ne a bõn-naal taasã meng maan neere Wẽnnaam maan neera a zugã pa pʋʋsd barke ya sõm zɩta ãdem-biig me pa sõm n yɩ sõm zɩtɩ ãdem-biig sõmbame n yɩ ned sẽn yaa bark pʋʋsda ne a zaam n beoogo mooka ba dĩin sẽn da ka be burkĩndãmb ra beeme burkĩndãmbã ra beeme tɩ fo sã n maana neere a tõe n wee yʋʋm tõre n ket n wat n pʋʋsde maan neerã b sẽn maan n kõ wã barka ket n pʋʋsdã bala. He ma ned menga d na n zʋgame hal n kẽng neb ninsã sẽn pa b lislaambã n pa b lislaambã dẽ zẽmsã rãmba sẽn wãbd b gɩfa wa yãmb baag sã n ki tɩ yãmb dɩk n tɩ lobe t'a wa loogd n yã baaga a togd n sʋkame m da loogda ka yaa n yã bõndo tɩ rekaane n pa mi yãmb sãn pa tar tʋlsem ne n tar tʋlsem ne fo sẽn yetɩ yel ka be tɩ tog n dɩka wa a sẽn tog n dɩk n loog woto wã a sã n seg fo be wo yaa bark pʋʋsg d zaam n be wo yẽ sẽn paam gɩfo b gɩta pʋʋsda bark kɔa burkini sẽn da be la wa tʋk tɩ nebã rũndã fo sã n na n maana b neere tɩ yel sõmda wẽnnaam nengẽ la fo basa yẽ mengã koe sã n yẽ mengã b ra maande sã n yẽ mengã b ra maan fo sã n na n maan ned neer dũnna pipi fo sẽn na n ning f yame mam tʋmda wẽnnaam yĩnga wẽnnaam yĩng la m tʋmda sã n pa yẽ beoog yẽ menga la fo bɛ fo lebga da bɛ kɔ maan ne fo n na maan ned neere tɩ wa lebg alhaal wa neb wãn la fo reeg n zãs zakẽ tɩ b lebg neb rũndã n pa sokd fo n pa ye fo la sababa la sãn da yaa pʋgsa ne dãmba a kareng wãnkato fo n dɩka a zɩɩbã fãa gill n dogl f menga a rɩɩbo a yũubu a koom soobo a ekol ligdi a bũmb fãa rũnnã t'a tʋg n zĩ biro wã pʋga tãka be wala wa kaag fo me vɩʋ ka be vɩʋ ka be yẽ ninga vɩʋ ka be a pa tar tɩ fo sẽk yaa kɔa fo tʋm wẽnnaam yĩnga la fo bas nebã kɔa tʋm wẽnnaam yĩnga la fo bas nebã la ãmb yẽ a pa ãdem-biis zog-sõng la rella ye bal ned sã n maan neer n kõ fo sõm n pʋʋsa a soab barka man sana ilaykum ma'rufan fa kafi'u ned sã n maan yãmb neer bɩ bao n keo keoob sã n ka ye n na n keo kos-y wẽnnaam n kõ riwaya pʋʋs yã barka pɩdem pɩdem d pag me sõm n pʋʋsda a sɩd barka a maan neer dãmbã a sẽn maan n kõ hadisa tole wa me hadisa Abdullah bin Amr bin As te hadis kan yeelame tɩ wẽnnaam nabiyaamã sa sallam yeelame yaa la yanzuru llahu ila imra'a ad wẽnnaam pa gete n tog paga la tashkuru li zawjiha n pa pʋʋsda sɩd barke wa hiya la tastagni anhu t'a leb n pa tõe n seka menga yɩ sɩdame ada sẽn pa pʋʋsd barka ada sẽn pa tõe n seka menga yɩ fo wãnkat fãa ya m kotame la bark me pa pʋʋsde yõ yaa wẽnga tɩ n ta tɛk n kɔa hadis kanga me imam an-nasa'i yisa fi as-sunani al-kubra rel pʋg-sõngo sɩp rãmba yaa ye bark pʋʋsda la ra yɩ sõm zete ne a sɩda n maan neere a sẽn maan n kõ ye wa min sifati zawjati saliha sẽn leb n yɩ pʋg-sõngã sɩp rãmb yaasa ihtiramu zawj yaa wa wogda sɩda pag segd n wa wogda a sɩda ala bade wẽnnaamã sõngrã loogr poore fo pa tar neda sẽn leb n zɩse fo rogdbã loogr poore n zoog yẽnda ye aye bal yẽ hake wa meng lʋʋsda taoore fo rogdbã hake zugu nin-kãngã soaba segdame t'a tall waoore fo nengẽ wa ma'rifatu qadri fo sõm n bãnga alqadra kɔa wa haqe fo sõm n bãnga haqe wa jaa fi hada wa woto pʋga ahadis hadis rãmb ka tɛka منها بيبوي ما رواه الطبراني في المعجم الكبير. حديث كان يا عبد الله بن عباس نين وين بيدر بينا أن رسول الله صلى الله عليه وسلم توين نام تو صلى الله عليه وسلم لا آمر أحدا من بصغ الندى أن يسجد لأحد تمانة سجودا ولو أمرت أحدا لا تمام سان سالن لندى أن يسجد لأحد تمانة سجودا لا أمرت المرأة نسعى لبغى أن تسجد لزوجها تمانة سيد سجودا أمانة سيدا سجودا. حديث وعدي وآية تبغى لو كنت آمرا أحدا أن يسجد لأحد لأمرت المرأة أن تسجد لزوجها لإعظم حقه عليها. سيدا حق وزهلما بغى زوجون وين رسعنا لبغى تمانة سيدا وين سجودا اللي سيدا aya neda sẽn sõmb n zɩsgẽ aya neda sẽn sõmbe t'a tar waoore fo nengẽ fo sẽn waoogde wa yatadaafu haqu zawj sɩda hake wa palmdame. Lebgda doble in kana rajulan min ahli salah tɩ Wẽnnaam sã n pʋɩɩme n kõ fo tɩ fo sɩda yaa wẽn-tũuda, yaa wẽn-zoata, ya malgda, a hake wa lebgda doble, a hake wa lebgda doble pagã zug n koa. Walmuhafadatu ala ibadatillah yaa neda t'a gũusdame Wẽnnaamã tũudmã fo sõm n gũusa lame. Qala rasulullahi sallallahu alayhi wasallam, Wẽnnaam nabiya sa sallam yeelame yaa la tu'di imra'atan zawjaha, pag ka be sẽn na n namsa sɩda fi dunya dũni kaane illa qalat zawjatuh, rellame t'a pagã yeele min alhur el ein sẽn yɩ hʋʋr ein pɔgsa pag nina Wẽnnaam sẽn soglg n bĩnga tɩ be aljanna wã, rellame tɩ pʋg-kãngã yeel yaa la tu'zihi, ra namsa ye, qatalakillah, Wẽnna kãab f kãab beedo, fa innama huwa indaki dakhil, bãng t'a sẽn be fo nengẽ wã yaa bũmb-bĩngdga, ya bũmb-bĩngdga yushaku pẽeme ya an yufarikaki t'a welg ne fo. A sã n welg ne fo a wata tõnd nengẽ, a sã n welg ne fo tõnd nengẽ la a wate fo rel bãngdbã wilgame tɩ wãnda wa mosã yaa sẽn na mik tɩ sɩda meng yaa wẽn-tũuda. Wala a sã n yaa wẽn-tũuda tẽeb be be lame, a tẽeb be be lame tɩ yaa Wẽnnaam neda fo namsa wa mosã a yella lebgra doble. Wala n yɩɩd ne wala sɩda menga yẽ me yaa bon alhaale pa wẽn-tũuda bon a kɩɩsg pa yetɩ yaa sõma ye, la yẽ kɩɩsg pa tar yẽ wã soaba ye. Sɩd sã n yaa wẽn-tũuda tɩ fo namsda bala ya wẽn-tũuda tɩ fo kell n maan wala koeegda hake a yẽ yaa yelle, yẽ yelle d dat Wẽnnaam maandr fãa gilla gũudum. Relle qala ahl ilm bãngdbã yeelame fi alhadis, hadis kãngã pʋgẽ bee beene inzarun shadid bugsg sẽn yaa kɛgenga linnisa ne pagb ninsa almuziyat li azwajihinna sẽn namsd sã yẽnd wala b sɩdba. Relle d sõsga rigda a saab zĩigẽ mosã tɩ sẽn na n tʋg n paase sẽn yɩ pɔg-sõngã sɩf rãmba ida manna allahu alayha tɩ Wẽnnaam sã n neem paga wa akramaha la a leb n waooga bil auladi ne kom-dogdse t'a paam n dogame an ta'dila bainahum ya fo tẽeg tɩrga pag koamã ne taabã soka yɩ tẽeg tɩrg soaba koamã ne taabã soka ra yaa koamã ne taabe nong bãmba la kisg bãmba la maan boto ye. Wẽnnaam nabiyaa sa sallam yeelame tɩ i'dilu baina auladikum tẽeg tɩrga y koamã ne taabã tẽng n soka i'dilu baina auladikum tẽeg tɩrga y koamã ne taabã tẽng n soka. Rel sẽn yɩ pɔg-sõngã sɩf rãmba a pa welgda koamã ne taabe a nonga koamã fãa tɩ fãa yaa fo n doge b fãa yii fo yõodẽ wã yel fo nonga fãa la f maand fãa doose la f kot Wẽnnaam kãnegde n kõt b fãa gelle. Sẽn le yɩ pɔg-sõngã sɩf rãmba yaasa an taqarra fi baytiha yaa tabenda zak pʋgẽ wala wa an la takuna harraja wallaja la ra yɩ pag sẽn yit wʋsg wʋsgo la pag sẽn kẽed wʋsg wʋsge wa ida harajat a sã n yɩme la tahruju illa li haja a pa yit tɩ sã n pa tʋlsem n yɩɩsa ye wala takunu mutabarrija a leb n pa yit pag sẽn yit beele safira zu-beelde wa aidan gadda li basariha a yaa pag me sẽn leb n luta nini hafiza li farajiha a yaa pag sẽn gũusda burkin nilmã. Qala rasulullah sa sallam Wẽnnaam nabiyaa sa sallam yeelame almar'atu awra pag yaa yãnde wa innaha ida harajat la d bãng tɩ pag sã n yɩ istashrafaha alshaitan ay ja'alaha ardan lahu shaitan dɩkda lame n maan tɩ yaa yẽ bũmb-balledga ne nebã kɔa maana a yaa wa bẽdgo n kõ Allah n kõ sẽnd wala a shaitana a sẽn na n be tɩ Wẽnnaam yemsa. Wa innaha la takunu aqrabu ila Allah minha illa fi qa'di baytiha pag pa paamd pẽnegde ne a soaba Wẽnnaam n tʋg n yɩɩde rella sẽn wat n bɩ a zakã yaanga rel wãnda me leb n yaa boolle d sẽn na n booled ma-bi-pʋgsa tɩ b woog kẽna wala b woog kẽna kɔa. Tɩ boolgã sẽn boondã yaa wa pagb ninsã sẽn yãk yam n na n gad nabiyaamã sũnna n pid b mensa n yaa wẽn-tũudba b yɩ yõk n mens dãmba sã n na n ges pagba rũndã rũndã gõoba yaa wʋsgo kẽna yaa wʋsgo wala beoogã sã n vẽeg tɩ b paam wiidi wã n zao n kẽ tẽngã hal tɩ wẽnd ninga tʋg n kẽ fo pa mi yaa yɛla rigda yaa yɛla rabda ayɛ yaa gõob bala wala rel ma bi-pʋgsa maan gũusgo tɩ lislaam pɔka a pa sõm n yaa ned sẽn yit wʋsg wʋsgo la kẽed wʋsg wʋsgo ye pag meng sẽn yit wʋsgo la kẽed wʋsg wʋsgo yel pa gĩnda ye tab n dos zakẽ rapa me maan sugri ne raad wiidi wã n pʋt pagba kɔ fo yaa yembme n tar pagba yi pagba tã pagba naase nina pagba naasa wiidi yaa naas n be zakã pʋgã pag fãa ne a rella fo yem tɩ maan wãn mosã wiidi sã n daa n dʋʋ bala fo yem tɩ maan wãna yaa gõob masã bala wa wees yõgd yaa bõe tɩ pa kẽnde yaa kẽnd bala wa yaa kẽnde yembr sekame tʋlsem sã n wa be tɩ b zom n kẽng tɩ malg leb lebg n wa sekame pa bao tɩ fo ra n same ned fãa na n rella bala ned fãa na n rella menga yaa tagmã sẽn wilgdba tɩ b pa wʋm taab wã bala ned fãa zomma rella n na n basa t'a to zomma rell ka be pa sek boto wã pa sek wotone wa ne me sõngd b lame tɩ b zĩnd zagsã pʋsẽ kɔ la ama fo menga sã n daa n kõb yaa ay kẽnd wa n bal wa bala pag ned sẽn zĩã wã sã n wa paam montɛɛr daare aye la tɩ masha Allah masã furi zulkuri walima pa põsgdame m sã n ges fuya zulgsa wa ges pagba sẽn tek taab tɩ-to yɩɩ biibu wala tɩ bok taab woto bala n yelgd bala n pɔg taaba yaa yika n yɛka yika n tʋ yɛka ba y sã n sa ye fo kũm paam yelle wẽnna maaned fãa segl sõngo rel sẽn na n tog n baasa mosã wa min sifati zawjati saliha adam ifsha sirri zawj sẽn yɩ pʋg-sõngã sɩf rãmb yaasa ra la vẽelge a sɩda yel-soaande a sɩd yel-soaande a sõmbame yɩ bũmbo a sẽn na n solga a mengẽ wal umur al khas la yɛl ninsã sẽn welge bayna zawjayn pag ne a sɩd sʋka hatta wala waqa baynahuma furqa hal n tog n tãag menga ba tɩ sãn mikame tɩ yãmb welga taaba foo ne sɩda pa leb n be ne taabe yeel soaande ninsã sẽn be foo ne sɩda sʋka fo pa sõmb n pidga rella tɩ ned wʋm ye ayɛ yaa foo ne sɩda sʋka pa sõmb n dɩk rella n gom ne nede maam nem sɩd kʋdga woto la woto n da be d sʋka a yaa woto a yaa woto a yaa woto yẽ pa togsde yẽ gɩdgame yaa haram mam pʋg kʋdga a ra yaa woto a ra yaa woto a ra yaa woto yẽ pa togsde aye yẽ pa togsde rɩkɩ tɩ wa asarsã pʋga sahabsã wãnkatẽ ned a yen sẽn basa paga tɩ ned yik n na n tog n belme paga n sok paana wãna n sokd mosã paga a basa paga t'a wa sokd n gese sabab ning kɩ t'a bas paga sabab ning sẽn kete t'a bas paga la yetɩ aye mam pa tɩ neda sẽn na n dɩk n pag yel-saoonde n tog n neba wa dɩk n pag yel-saoonde n tog n neba bõe sabab n kẽ maam ne pag tɩ m basa la yel-saoonde wa tɩ neda bas tɩ rɩk wãnkat tɩ pagã wa furi pagã fure sɩda to t'a yik mosã n le gebla n na n tɩ soka a gese sabab ne sẽn kɩta a ra bas pagã kɔa masã wa lebga ned pag wa a furame la yetɩ bõe n na n maam ne ned pagã a sẽn da yaa mam pagã mam pa rɩka yel-soaad n tog fo sẽn wa n lebg ned a to n pagl mam na n dɩka yell n wolgd fo bʋg pak maam be n pa tɩ ne hadis ka la bãmb da tʋmda ne dalil dãmbã kɔa rũndã tõnd ka leb n be be wala fo basda paga la fo gilgd n wilgdẽ fo n yẽ pagã woto wã la f pa tõe n zã yã wa ye admã me ra nidgra pãng koe sãn ka maan bala wala yẽ wã ned sẽn dɩk yẽ wã fãa na basa bõe na fo ne gom bãmba daa ned meng bɩ fo yisd yel soaad y meng sãnda wilgdẽ bɩ pa woto pagã me yaa woto pagã me nina me sã n paam n bas ra wa ayai yaa yã wã ay pag pa tõe n zĩnd yã wã zakẽ wã yã wẽnemã buuda. Ad yaa maam koe tɩ nan são ned sã n kẽ wã zakẽ wã a pa tõe n zĩnd beene wa mam zĩnd dasem ninsã be wa fo wẽnemã la yisd n togsd n kɔ la yisd pa yel soaad wa n sã ne zamaana fãa gilli tɩ b maan wã tɩ nebã kelgd n kɔ woto n yaa tõnd vɩɩmã rũnnã wala tõnd vɩɩmã rũnnã yaa lebga woto wala fo basda paga n data tɩ yaale ned ra leb n fure wẽnnaam pa lislaangã zogd wã idan la yetɩ hatta walaw waqa baynahuma furqa ba tɩ welgd zĩnda yãmb ne taab sʋka walam yatahaqqaq wi'am tɩ zem sẽn tar pa zĩnd yãmb ne taab sʋka fa kullu minhuma alayhi an yattaqiya Allah yen fãa gilli yãmb pʋgẽ sõmba me t'a zoe wẽnde a ra wa zoe wẽnde paga wɛɛngẽ paga me zoe wẽnde ra wa wɛɛngẽ tɩ y lud taab bãngo wala fo basa lame tɩ fo na n pa zems taaba zĩnga tõnd tõe n zemsa ne a sã n tɩ paam mabiig ning sẽn data tɩ wʋm taaba wẽna zĩnig b laafɩ fo me nidg pãnga tɩ wẽnnaam me kõ fo sẽn zems ne fo be tɩ yãmb me wʋm taaba me vɩɩm ne taaba woto la wẽnnaam dĩinã gãlgã dĩinã mabiirã me yaa woto bala fo ne yãmb pa wʋm taab ka yãmb ket tɩ yaa mabiiri wẽnnaam dĩinã pʋgã a yaa lislaam wa fo yaa lislaam wa bũmb n ket n naag yãmb ne taaba yãmb yaa zaka yen dãmb yãmb pa yẽnde le wãnda fãa ya bũmb ning sẽn be sẽn ne wala sẽn yɩ pʋg-sõngã sɩf rãmba rele bil sẽn ne tõnd sẽn paam n gʋlse la woto sɩf rãmbã yẽ yɩɩda a woto yaa yãkd bil bilfu me taasd taaba tɩ d võosd wẽnnaam tɩ d sẽn paam bũmb ne wã wẽnna ket tɩ talla a nafe wẽnna ket tɩ dɩka n ning tʋʋmã pʋga wẽnna kãnegd ma-bi-pʋgsã n kõdɔ wẽnna kãneg tõnd me n kõ bãmba wẽnna malg tõnd alhaala n kõba wẽnna malg bãmb me alhaala n kõ tõndo bũmb ne me d sẽn paame tɩ yaa wala kom-dogdse wẽnna maan bark n kõdɔ wẽnna maan bark n kõdɔ wẽnna paasd kãnegre wẽnna paasd fãa segl sõngo tɩ kota wẽnnaam tɩ wẽnna kell n gãlg zamaana laafɩ wẽnna gãlg zamaana laafɩ wẽnna tʋk kom la tẽn-kũum n yiisd zamaana wẽnna tak yʋlsg n wa ne Burkina Faso wẽnna wa ne malgr Burkina Faso relle rũndã sõsga na n yɛlsa woto d kota wẽnnaam n kõt tẽngã wẽnna maan tẽngã barka wẽnna paase tẽngã rãmbã yõgelgo wẽnna paas b gam taaba tõnd me sẽn ta rũndã wã d paama vẽenem ned mabiigã Sheikh Usman tɩ woogr n wooge ne d nin-kẽemã sẽn leb wẽnnaam nengẽ kota wẽnnaam tɩ na yaafba wẽnna nuur b gãaga b sẽn base wẽnna maan barka wẽnna wẽdg n gub poore tɩ yɩɩg b sẽn be relle tõnd me wẽnna kõd fãa sugdi wẽnna kõd fãa sugdi tɩ sẽn tar woto wã fãa yaa yẽ sogla la tõnd sẽn zĩ woto wala goamã sẽn tar goam n pa sat wã fãa yaa sẽn sogende yã wã yĩnga wala relle yẽ me yaa bũmb sẽn yaa waajiba tɩ d fãa mi tɩ d na n kẽngame wala daara la d pa mika ye la ka loogre bãng wãk beeme kɔa woto me yaa wẽnnaam yolsgo a sẽn dat tɩ tõnd me vɩɩme ne sũ-noog kɔa wala yaa sẽn na yẽ tɩ dũni wã yɩ noogo la b sẽn maan sotr woto tɩ ned fãa pa me yaa daare yẽ la sẽn sakd laada wã la sakd sõsg wã b sã n da yãka daara n togse la wilga lɛɛra wa dũni ra pa na n yɩ noog ye ma-biisi dũni ra pa na n yɩ noog koy fo n zĩ wã fo n zĩ n tar gɛɛla wã yaa rasem dãmbã fo n zĩ n tar yaa fo de tar sẽk n laadẽ la f maan tɩ yaa lika fo me zĩ ba sã tɩ yaa sũ-noog bala n laad n bala la f gãlgd f program dãmb bala sã tɩ sakd n bala tɩ yella wa ling tɛka la boto bala kɔa la d kota wẽnnaam tɩ d baasd fãa yɩla baas neere relle d kota wẽnnaam n kõt d ma-bi-pʋgsa wẽnna kell n paas b kãnegre wẽnna paas b barka rẽn leb n kõt yĩndaare leb paam taab ne sũ-noogre wa sallallahu wa sallam ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Salaamatullahi wa barakatuh. Sama Sheikh Hassan Sore pour la barako ne nafa ninga ko kotonna kota wẽnnaam tɩ tõnd me sɩf bõmba t'a yɩ sagl ne tõndo yɩ sagle zagsã pʋga tɩ d sã gɛɛb n sõd yel ninsbã pag sãn sɩta sɩf bõmba wẽnd sã n sak vɩɩmã yɩta noogo a sã n bas n sɩ a na n yãgmame kot wẽnnaam tɩ wẽnna tigmd vɩɩmã n kõdo wẽnna vɩɩmd vɩ-noog pʋga tɩ vɩ-noog pa yɩ ned sẽn yaa ne wẽnnaam tʋʋlem wa vɩ-noogã a noogã sẽn zĩ kãng bala ned sã n yaa ne wẽnnaam tʋʋlem fãa a mikrame t'a sẽn be zĩig ning fãa dũni wã ning pãna n weooga la a sẽn wẽnd sã n sak n paama. Wẽnnaam biabda la sã n bas Wẽnnaam tʋʋlem me, Wẽnnaam na n wɩʋga kɩɩmã la. Yaa woto. ومن أعرض عن ذكري فإن له معيشة ضنكا yaa woto. ونحشره يوم القيامة أعمى. وني بasa Wẽnnaam tũudum baa wẽnnaam tẽebre baa Wẽnnaam tũudum na n maan ãnda bũmb ninga wẽnd yeelame tɩ b na n weooga vɩɩmã, dũni kam na n weooga vɩɩmã baa tara arzɛka vɩɩmã na n yɩ kẽnkẽne Yaa woto. Na n leb yika alkiyoom daa yeta yaa zoãnga sok wẽnd n gese maan wã tɩ m data n ning dũniyã n wa alkiyoom yaa zoãnga tɩ wẽnd yetɩ yaa woto bala rõ kõ fo n dĩinã tɩ fo ball n basa n tʋm fo sẽn dat n wa ka wã yaa rĩn kɩ tɩ f yaa zoãng rũnnã. Donc mam mikame tɩ yaa woto tõnd kota Wẽnnaam tɩ Wẽnnaam sõngdo tɩ d yaa ne Wẽnnaam tũudum Amin. Tɩ yɩɩba la tõnd nafa wa be yẽ la tõnd põsga zĩig be. Mashallah. Bala rũnd dog n sɛ wã lebga tɩ la tɩ gee bũmb ninga sẽn na n yɩ nafa neda la pa woto. Tõe n lebla Yaa woto. Lebr sẽn yii wã, lebr sẽn yii wã la laasra wɛ la ese dũni wã sãn ka manege laasra na n yɩ wẽned bʋgɔ pa mis na n yɛl soabla. Yaa woto. Tõnd kota Wẽnnaam tɩ Wẽnna tẽebã tɩrga. Amin. Wẽnna kũum rab yel-sõmde. Amin, amin, amin. Tõnd me yɩ zĩnd n kelga Wẽnna kõn fãa yir kɛb yel-sõma. Amin, amin, amin. Wẽnna sõngo tɩ dɩk n ning tʋʋm pʋga Amin. Tɩ kelgr yõod yaa fo sẽn dɩk n tʋʋme kelgr pa tar yõodo n yɩ fo sẽn dɩk n tʋʋme sã n pa yik n tʋʋm fãa modã goamã ka tar yõod wa modã goamde a pa tar yõode t'a sãn pa yɩ tʋʋma. Donc d kota Wẽnnaam tɩ Wẽnna kõn tõogo tɩ tõog tʋʋme wilgame tɩ sogsg la waka la sã n ges leerã sẽn Wakata. Midi wa paam n loogo. Inshallah. Midi me sã n looge lebga Zafare. zafare d sãn lee tɩ n na n kẽ sogsgã pʋga zafar na n lingd lame. Ya. Donc Wẽnna modame yaoog la tɩ pʋʋsa zafare yiri la b le ges yɛla taaba. Inshallah. Donc Wẽnnaam kõb la sore tɩ b baam n kẽne. Inshallah. Tɩ yãmb yã moẽmba woto wa moẽmba pa bõe bal dɛ moẽmba tʋʋma yaa wʋsgo wala b sẽn zĩnd n gom ne yãmba soaba yãmb da sãm tɩ yaa n zĩ woto wa yik n gom bal dɛ moda tõe n vɛɛsa gaslem yʋʋmo n bas yʋʋmda yiib yʋʋmda tã n pa gũus ye yãmb yĩnga yãmb sã wa zĩnd n kelgmã sãn sãm tɩ yaa yel sẽn yaa wa rɩɩm deem fo sã n yik n dat n maana kuru na bãng tɩ ka rɩɩme. Donc moẽmba tʋʋma yaa wʋsgo karen-saamdãmbã tʋʋma yaa wʋsgo sã n gese sã n dat n dɩk gʋlsa la d biim wa gafrmã wala fãa yaa la d biim sã n dat n dɩka t'a lebg ne tõnd moorã menga yẽ menga na n tʋʋm wa la n pa sokd fo sẽn na n vɛɛse n ges gas kãngã n yãk bũmb n ges gas kãngã n yãk bũmb n ges ka n yãk bũmb wa naag taab yaoog n kome pa zĩig zĩig bala wa yik n gom wa. Donc d kota Wẽnnaam tɩ Wẽnna paas moẽmã b laafɩ. Amin, amin, amin. Wẽnna paas b yɛla kengre. Amin. Wẽnna paas b raoog dĩinã pʋga. Amin. Wẽnna paas b dĩinã nonglem. Amin. Wẽnna paas b yõ-biid ne Wẽnnaam dĩinã na n kẽng taoore. Amin. Wẽnna kõb yel-sõma sẽn baood pʋga Wẽnna gũb zãmb wã n kõ-ba. Amin. Wẽnna gũb zãmb wã me n kõ bãmba. Amin, amin. Wẽnna gũb tõnd n kõ-ba Wẽnna gũb bãmb me n kõ tõndo Wẽnna maan fãa kɛb sɛgr sõngo Wẽnna bãag zamaana baane. Amin, amin. Wẽnna zãag ne komda tɩ kũ Wẽnna Amin. Yaafr zunub rãmba. Amin, amin. Alhamdulilah rabbil alamin. Inshallah. Dẽnde na n le kosem lame tɩ yẽ wate Inshallah. Bɩ sã n le wa kolg na n le kõn la raad bala. Inshallah. Bala bũmb n gaa kõ tɩ fãa maana moorã yẽ pirig la la ya wato ne pa pirig la kaoole bala sã n gese tẽngã rẽmba pagba yẽ wata n be a sɩd yaa la rao pa me abraham yetɩ b dat n sagla rao paga rao me sã n zĩnd n kelga na n paama nafa. Ya. La ma yetɩ yaa pagba tɩ yãmb yetɩ a yaa pagb waaz la mi n teesde bʋg la fo mi wã fo ka me n baa ye pagba rẽega fo ka mi kambã rẽega fo ka mi rao pa tɩ be tɩ b na n zĩnd n sagla pagba fo yĩng la maana tɩ pagba mog tɩ kelg waaz wa fo me zĩnd n kelg tɩ na n nafo la mõra sãn deeg tɩ yaa pagb waaz la pagba maan taab waaz mõra tãag wa ka wa. Voilà, donc tõnd me sã n kelge na n paam nafa pʋga. Allahu. Wẽnna leb rʋra laafɩ. Amin, amin, amin. Amin, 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 amin. Alhamdulillah rabbil alamin. Inshallah. Sallallahu ala nabiyyina Muhammad. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaikum.